อ้โหกระโดดไม่ไปครับโดนดูดหายละชิปหายละฟนาติก10 วิมีแฟนจะคัดเหรอฟาเจอร์โอ้ยไม่น่าเลย was touching on obviously with the addition of the Viper here. Couple more options on the defense as well. Chronicle. ดูเกมเฮ้ยจะดูเพื่อนโบ๊ท We did see Fnatic obviously hunting down Boostio, looking to mark that man, and we're seeing an adjustment here from EG. งานละเอียดหรือเปล่าต้องดูต้องมีเช็คไหมแล้วด่านนี้เปิดมา 1-0 ฟนาติกวินเลท 100% ไม่เคยแพ้ใครต้องดูว่าปีศาจมันโหดไหมไม่เขาแตกถูกบล็อกแม่งอยู่4เหี้ยมาผิดบอมแล้วมึงอุ้ยแต่โบ๊ทไหลครับโบ๊ทไหลเฮ้ยโบ๊ทเล่นตัวเฮียเลยนี่ Just on the edge of it, Boostio wins out. Okay, that's 2 kills on their side and a follow-up as well. Boostio takes out Leo, leaving it down to Durka and Alpha. And look at the positioning of Alpha though. Nasty. รู้ busy. Ethan on the defuse already. He's just gonna attack. อุ้ยโคตรแสบ 1v1. Already halfway though. Demon wants to get back to business. Does he just try and save this? No, he doesn't. He doesn't. Demon 1 gets off the defuse, takes down Alpha, and that is a different start. There was a moment there where Demon 1 was going to try and stick that through. Alpha. A little bit disconnected. Demon 1 มาเร็วเว้ยวันนี้ตัวมาแรงอยู่ครับปีศาจปีศาจกดคนที่ขึ้นไปอย่างคม Here we've seen a big adjustment from the pistol. I said early on it was the first 4 or 5 rounds where Fnatic were hunting Boostio down. And let's kind of take stock here because it's going to be a couple of sheriffs and a ghost, but it should be be around the EG camp. But let's also talk about the next calm down, bro. Calm down. Progressively getting more and more deadly as this tournament เรื่องออกกำลังกายยังครับ become lethal. ค่าเทรนเนอร์ 40,000 นะไม่ไหว For now, little adjustment here. จะเป็นลม better than stick around, but force them to พี่ว่านะจ่ายค่าเทรนเนอร์ไปอ่ะยังไงกูก็ผอม one win condition we hadn't seen hitting as hard as online was this man, and he's already off to that hot start. Going to clean up Durka here. ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งยังไงกูก็ผอม Nothing at all. That's a good เฮ้ย reply though. โบ๊ทคมมากเพื่อน Going to temper some of that aggression, so they do recover the Guardian and filter it back. แพงมากครับเทรนเนอร์ผอมออกกำลังกายไม่มีแดกเนี่ยนะครับคือเทรนเนอร์ไปหาข้อมูลมาถ้าเราหาจากยิมอ่ะเหมือนเขาต้องได้ส่วนแบ่งให้ยิมด้วยมันเลยแบบแพงแต่ถ้าสมมุติเราหิ้วไปเองจากข้างนอกอ่ะก็จะอีกราคาหนึ่งซึ่งพี่ไม่ได้มีคอนแทคหรืออะไรทั้งนั้น The Fnatic are incredibly diligent and making sure every single ult is worked for, every single orb is gathered. There's no lazy rounds from them. There's always something to achieve, and they generally do it very well. There's the second example of it only in this round. Again, winnable นะ winnable นะ probably won't convert. They will make something happen. Now down to about 27 seconds, the chance of conversion is getting lower and lower. Especially with Ethan repositioning here. Still Killjoy set up on B site as well. Boostio. อยู่รามินทาครับ Drifted away from the turret here. Catch just before disconnected. Now it's one pop. โอ้ย Actually found Ethan. เชี่ยเอาแล้วโดนล็อกคุณเราได้วางไอ้เหี้ยแล้วไงเหี้ยแล้วไงไม่จวดให้ EG ไม่จวดอุ้ยมันเช็คอุ้ยอัลฟาเจอร์เอาอย่าพีกอุ้ยแล้วมีดูดสวยโบ๊ทระวังตัวหน่อยเพื่อนโอ้ยโบ๊ทระวังตัวครับโบ๊ทโอ้ยชิต The fight happens and it wasn't clean enough for Carl. โอ้อัลฟาเจอร์กดไป3 Fnatic back at 1 apiece. ขอบคุณครับ And Alpha on that lockdown as well on the back of that round conversion. A shot to the heart of EG. อัลฟาเจอร์โคตรเอา Well, the 2 best pistol round teams in the tournament. Fnatic actually taking the lead in that regard, but flipping round 2 here. เฮ้ยเอาแล้วเฮีย spot that one away from the blade storm. So an opportunity here throwing the light shield in.
เอาก่อนเลยครับเริ่มงานปุ๊บมาเลยโหมลงกันไปเอาไปก่อนครับสำหรับเพื่อนโบ๊ท On the other side, I think you're going to have what? Chronicle? Kind of sat that side. ขออนุญาตยืนขออนุญาตยืนเลย Yeah, they've set up here. โคตรเดือดไอ้เหี้ย Turret contact, potentially with the paranoia. I don't think anybody Fat! from Fnatic's going to come this way. Alpha drifts ไม่ away. ไม่ได้อยู่ที่นั่นนี่ว่า ไม่จำเป็นขออภัย Alpha sitting a little too deep to have much of an impact towards it, but the sites can be taken by Fnatic. They'll get the spike down. But the orb's been gathered, so โอ้โห Demon แล้ว One ถ้า does ได้ have วางอย่าง that, งี้หล่อมเนี่ย and he's invested it. So this นี่ is now for the retake. อันติมีอันติแบบปูจานไหม Can อัน they ติ even ปู cause จาน it, นี่โคตร right? เดือด How much can they actually do to dissuade this post? กูคิดว่าน่าจะมีทุกทีมแล้วล่ะอันติไวเปอร์ที่อยู่ข้างนอกบอมซีอ่ะไม่รู้ใครใช้คนแรกอ่ะแต่มีละ See if ตอน they เนี้ย can do it. Can they flood the site? แพร่หลาย They're แล้วตอนนี้ waiting แพร่หลาย patiently. The only one to take the battle on the side. The rest sitting super deep for that เฮ้ย post plant. มึง Demon ทำอะไร One วะ take him เดิร์ก down, but they got to get a move on. เพื่อนอยู่ They ข้างน still อกไอ้ have ที่ to นี่ try วน and อยู่ get ข้างใน themselves in a position to hit that diffuse up. Demon One forced away, trying to get a little bit more chaotic here. They can't close down. Demon One can't get to him. Dealt with. Leo Oh. denies it. And เฮ้ย โอ้ yeah, ย nothing นึกว่า happened. เนียนไอ้ Leo's เหี้ย here. Safest pair of hands you're going to find. Fnatic make it up to 2. Nice attempt there, but King of Lotus said lots of factors in play. A comfortable post plant from Fnatic as well. Playing distance really actually mitigating the risk แต่มันไม่มี of Demon One. คนใดสู้ King of Thailand ได้หรอกสมพรเจริญครับ Nightfall available as well already. His Yeah. first ult cycle looking very healthy. ขอเพลงสรรเสริญหน่อยเร็ว Insane. True. But yeah, you're starting to see 3. Well, I mean, Dirk is not far away, right? No, it's 2 off showstopper as well. So those 3 are huge. They didn't even need that lockdown in the end. เดี๋ยวกูก็เพลง Obviously, เซิร์ฟ EG on เพล the ง other สรร side เสริญ suffering. กันหรอก We ไอ้ saw สัส Tom being punished. เฮ้ย We actually เดิร์ก saw the likes of Boostio โอ้ย singular setup. พลาดได้ไงอ่ะ Tom wins it out. Risky as well. EG โอ้ย calm in this regard. Not respecting that utility. แล้วเดี๋ยวแก้ให้ครับ She come out on top of it with a kill. Lockdown แก้ให้หน่อย should pave the way for an open sight hit for Fnatic. ไม่ต้องเอามาอุ้ยสตันอุ้ยเขารู้ว่าตรงนี้มันหลบได้เป็นไงมีการสตันด้วยเอาเรื่องว่ะเมนติก Obviously, EG knowing การ better บ้าน than แน่น that นะ now. เองอ่ะ Pausing for a moment เอา though. วางไหมนะฮัลโหล Instantaneous ใครวางนี่ Waiting for a little bit of utility to cycle through here. I mean, lots of time has passed. Actually, I was going to regroup here. But Ooh, Bot. Busio and Jogama will fall. โบสเก็บ Massive work, leaving just the 3 alive. Plant now going to go down. 3 players from CT. Chronicles โอ้ position. โหอันติรวบ3เจอ3ครับแล้วรู้แล้ว3โบส3 Going up against, they can slip กูยังโพสต์แพนอีกเหรอ Clear Chronicle. The crossfires ไม่ are ฮะ going เล่ to น be ข้าง deadly. ในเลย Closer now. Getting a little closer. อุ้ยล็อกขาอีก3โอ้ย Stunning. ชาวโชว์ Fnatic in this post plant. โอ้ติก Eviscerated EG. เฮียฟอร์มแชม They ป์ cannot get going from CT. And that pause for thought baits EG into a peak to try and deny that side control from going fully in favor of Fnatic. เฮียจ่ายทุกอย่างแบบ Follow-up utility is ดีมากอ่ะ gorgeous. Huh? FNC's from Leo was everything in terms of securing those final kills. Absolutely zero risk. จ่ายทุกอย่างโคตรเวอร์เลยอ่ะ Fnatic looking very composed so far in the start of Lotus. Yeah. ใช้ของคุ้มมากครับ Again, when we're talking best of 5s, it is now marathon territory, right? It goes into a longer series, but you have to look at kind of the, I guess, the early looks coming out from these teams, how these players are performing so far. Fnatic not looking too phased. I like the adjustments from EG. It's whether or not they can actually keep up. เอา with น the กไม่เจอ distance over นกไม่ time. เจอวิ่งตีน And แต they กเลย actually want this map traditionally, and if we draw a อุ้ย mind หน้า back ไหล just จัด to last time they met, this หน้า was ไหล one จัด with the biggest disparity on it. Now EG at least putting up the first เสีย will ดาย close out a little bit of that worry that they weren't prepared, but on the other side of things, Fnatic, it takes a lot to fluster them. It's, เนี่ย it's ทุก a ตัว very ทุก rare ตัว occasion you're going to put them in such a bad ทุก scenario ตัวของ they เฟนา can't ติกนี่ recover. โพสต์แพนได้หมดเลย So I นะ like the Fnatic are just ห้า kind of ตัว pausing in this one, taking their เฮี time, ย making sure they're doing their คือ due เลือกมาเพื่อ diligence, สิ่งนี้เหรอ clearing through. 'Cause EG อย่าให้แม่งได้วางอะมึงชิบหาย towards A. Sheriffs across น่า the จะยื้อ board. ได้ประมาณ3นาทีครับ How deadly they can be in the เริ่มราวถัดไปมันยังจ่ายของไม่หมดเลย Vital here. Busio will เฮ้ยโอ้ยไกลไป through with a shorty. ใครใช้ช็อตตี้ตรงนั้นน่ะ Busio. บ้า It's บ้าแล้วไอ้คม Jorgamo, the last one alive. Is there anything he can achieve out of this? I mean, then, yeah, the last 3 sitting pretty comfortably. อย่าได้แค่เรียกร้องความสนใจครับ Super easy for him. เน้น Danger they เน้น try ส to กิด create เหรอ there, เน้น though. ตกใจเหรอ เน้นแอบอุ้ยจากิมู04เอาแล้วไงจากิมู
quite simple so far for Fnatic in this round now. After all that chaos settles. กำลังจะเป็น 0-5 ครับ Go in. He's gonna need some belters to do something เฮ้ย with. เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอุ้ย Even trying to Oh, drop you know, outครับ the คน rope นี้ there for TP to maybe get a bit of information, but Leo will seal the deal on 0-5 Fnatic's fourth. Need a response here from EG early on in this half. Options to play with now. Operator actually online. Also have the lockdown, have the Viper's Pit. Ethan just one away from the Seekers as well, so ไอเดินหันไปดูแล้วยิงตัวอื่น แน่นอนครับเยี่ยปืนมันฮาไปเยี่ยยิงไอเดินก็ไม่ตายหรอกกูให้หมดแม็กยังไม่ตายมั้งระยะนั้นนะ Yeah, I Wait, was wondering wait, what now. was going to go for by then. I feel like I can hear Potter talking, which is a great bit of information. But, I don't know. and look, a TriCaster one was down, but for now, let's focus as Demon 1 is postured up on this for a fight. And they were punishing them on any aggression before. Pain Shell going to be the first thing invested. ยิงแล้ว Really shouldering most of thisยิง contact, นี่ but มาอี they กแล้ว are just kind of waiting for Demon 1 to get that chance. nade placement was actually ตัวใหม่เก่งไหมเก่งครับ Showstopper popped it. That's หลบ Demon 1 able to เอ้า And Dirk is so good at this. ไม่พ้นครับ Very ปีศาจเดิร์กอุ้ย efficiently. แม่งแม่นชิบหายเลยว่ะ Fnatic getting such a อุ้ยแม่ง great แม่งเสก read กลาง into อากาศ all เลยเหรอ of the intent, all of that want from EG. That's one of โอ้ those ย big tools I was just เด talking เก้ about for EG to make a stand here in round 6. Removed, no chance of the trade. เดเก้เฮีย Com anchoring A site right now. Lucio tucked into a setup on นี่ B. ถ้ากูแข่งอยู่กูโกนหัวกูสาบานเลย แต่ติดที่กูไม่ได้แข่ง Decent read on the timing as well to pop the pit here, but it's a อย่าง lot น้อย to กู handle. ขอเป็นพี่แบงค์วงแคสนะเช่นจา Still crunch towards that B side. แล้วมอง Yeah, กัน down pick ได้ comes ไหม in, so that's going to nullify that. Boostio looking like he wants to invest the lockdown Sim here. 27 K. seconds, maybe not a bad idea. Going to really rip away เฮ้ย some เฮ้ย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  force them back เข้ามา into แล้ว the เอ้า pit. Potentially we could see quality และไอ้นั่นปกติที่ B แต่ว่าติไวเปอร์ขึ้นที่ A งงดิ งงดิ The rest of Fnatic's coming this way, so Com once again เวลา have his hands full. Divide goes up as well to ensure a little more safety. โอ้โห He's seen everything! Huge impact from Com. Finds two and now time. They're running so low. เฮ้ย 4 seconds. Chronicle gun out. Goes for the fight. They do not have time. If they can live, they've done enough. EG deny Fnatic. Beautiful stuff from Com after being at a disadvantage so early on. งงมาก ราวนี้เกิดเฮียอะไรขึ้น อันติไวเปอร์2 อันอยู่ที่ A อันติคิวจอยอยู่ที่ B Unfortunately, yeah, Chronicle, I'm not sure if it's just an unfortunate spread here, but he has such a small ไม่ต้อง slice คน to เล่นหรอก play คนดู outside ก็ that งง pit. He can't really counter it. Can't really create any pressure towards Com. Unfortunately, late round, it's played to perfection. The lockdown to force them back towards A. ไอ้บูติโอ It's a นี่ผม scramble บอล decision. ธรรมชาติ They have to plant in เท่จังวะ such a risky spot. They invested so many ults on that round too. I mean, we had the divide coming up as well. Dirk with the show. และลัดเลย Chronicle with the ปับ but a fast ปับ pass towards B. เอาแล้วทำไมป้อมไม่ทำงานอ่ะ Simplistic an approach, but it's worked very well. Dirk's going to take all that space, but a challenger awaits, and it's going to be Ethan. ซิงไปหน่อยวะ A little bit of a hot hand already this round. Following up from the last. Seek is going to go through. And they should be working off the back of this. Yeah, time to close อย่า in. ให้ได้วาง Really committed. He โอเค gets away with murder. ไม่ได้โพส Finding แทน two แล้ว looking the wrong way. Ethan. Oi. makes up the sacrifice to work. Oi, Boot. Big boy. โอ้ He's playing. เหี้ยฝั่งนู้นมีโบ๊ทฝั่งนี้มีบูท Big kills for him. And let's again. I เอา have ละ to มึง remind you, โบ๊ทบูท Roll your mind back. He was bullied on this map. เชี่ย Highlighted, you said it, marking your man. Durka had his number for like 6 rounds in a row. That's much different this time. Absolutely, and yesterday we were talking about Boot, the number of boot, rounds boom. he's just dropping multi-kills as the first point of contact for EG. และไอเจียหมดเลยนะโบ๊ทบูทบูมอ่ะ We've seen him completely avoid เหี้ย that. เข้ามาเลยมึงแผนลั่นเหี้ยคนหนึงไป A คนหนึงไป B It's a คนหนึงไป C massive adjustment to the defenses of EG. วุ่นเลยอะ Haven't really seen Fnatic, I guess, fall foul to it just yet, but ไม่ here เกี่ยวอ่ะ that adjustment of ไม่เกี่ยว position does pay off for ไม่เกี่ยว EG. ไม่ก็มึงพิมพ์มาไอ้เหี้ยกูตอนแรกก็ไม่มีกูหรอกแต่พอมึงพิมพ์กูเลยขอเข้าซะหน่อย อุ้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอ้ Demon 1 will be noted in the additional presence towards that C site, so switch up a little bit. Falling away from this though, we are seeing that exploration. 3 ชื่อนี้บูมโง่สุดเอ้าไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆเอากูเข้าไปเอากูเข้าไปปุ๊บกูโดนเองอีก Over towards C, pulling that rotation. กูยังไม่ได้ So Com's going to have to anchor this like a superstar. แม่งหยิบกูเข้าไปแล้วก็ใส่กูด้วย
ครบเลย Spot the poison orb thrown across, I think. Actually drops it here. A lot of space between him and the next EG player, Ethan. Looks like he's making that rotation all the way back through spawn. Com actually able to Hey, Com. see through. Yeah, I'm Get away. surprised. โอ้ยควันขึ้นครับ Caught him on the way there, but no. เอ้าอย่างนี้อู้ Cross เป็น element เอ็กเลย์ bang ครับ on there. Yeah, Alex on the money. No. เอ้าแล้วโพสต์แพน5ตัวอย่างนี้จะเหลือเฮียอะไรล่ะ Plants in. กูบอกเลย3วันกว่า And a 5v5 โอ้ยแต่เขาดัน This Oh, could made it- get oh. incredibly messy. Hey, and Boot. Just going to keep keeping it clean. Chronicle's gone down. เฮียบูนแม่งเก่งจังวะ And the other players playing off-site, sitting Ideal super deep by here, though, tree what over would you towards the back of the wall. They now don't have a presence this close by. They could start pressuring here, and Boostio wants a bit of that. Gets a little closer to the wall. He actually swings it. Hey! Just divine. อะไรอ่ะบูท Ethan gonna be grinning with that one, and he wants a bit more. But Hey! no! He's ราวที่แล้วเก็บ4ราวนี้เอาอีก4 He must have heard Oh. me. Back-to-back multi-kills here for Boostio. And he's the tip of the spear, the flash from Ethan, king, and man. Boostio digs so deep behind this wall. โอ้โหดูวางเป้าดิ แล้วแฟดพอของ I mean, จากเพื่อนโคตรดี timed to perfection. We actually might have a grand finals on our hands, like an actual. What competitive a matchup. stark contra. I Yeah. believe it was Yeah, 4 first deaths Boot out the Boot first King 6 ว่ะ rounds last time for วางไม่ Boostio. ได้นะ And now look at him, 13 and 6. Leading the Night charge, another lockdown available for him, and a massive financial cushion here for EG. What does Fnatic do now? Do they lean to other นี่ options? เฟอร์ติก Do ก็ they ยึด look ตรงนี้ประ elsewhere? จำนะท่าประจำท่าเดิม Success ท่า though เดียว towards C early on. This time around, อุ้ย EG noting มายึด that. ไรสัตว์เล่นแม่งเลยแล้วกัน Don't think that's going to catch anyone, but it does give them the green light towards the site. An alarm bot here and there. อ๋อ Now it's swarmed down on เหี้ย default เนี่ย here, so a chance to maybe เอา stall เฮ้ย out. เฮ้ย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  Or force Fnatic to plant a little deeper here. So last time, Fnatic baited out. โอ้แม่งมีอติเยอะว่ะ Lockdown invested here. Dirka's pushing forwards. EG are going to struggle to defend this. Okay, unless you have Ethan, apparently. ไม่เป็นไร Gonna ไม่เป็นไร play เท Dirk กันตีไปเทกันตีไป in all of that chaos. Supposed to try and take Oi! advantage of this. บอลสวยจัด A little bit of freedom comes out. โอ้ย Look, บู look ท how done. EG is sweeping the site. Alpha and Booster about to get annihilated. Alpha, Ooh. hold on. That's huge. อู้ อะไรเพื่อนไม่เอาเลยเหรอ That got a little close. ยิงไป3เหลืออีก2 EG have just taken the lead. ขอบคุณครับบริกเนี่ยบูทแม่งเดินเบ่งกล้าม I จัด think in อะ a position now where they're probably feeling like they need to call a timeout. This This should be a timeout. ดูบูทดิ feels as if they're struggling for an answer. EG อัน are แน่ digging their heels ไอตัว in. นี้ติดวาร์ปนะไอตัวเนี้ย Timeout for ไอตัวนี้ Fnatic. ติดวาร์ปนะ Pump the brakes as ไอ้ตัวเนี้ย actually just seen it come in คือ here. ขอ They ให้ได้ are วาร์ป doing that. So เอาแล้วเอาแล้ว couple เอา different แล้ว looks there. They tried to explore A น่า again. They went back for that ยืนหน่อย B lane. ยืนหน่อยไหม They เพื่อน C, but ยัง none ไง of them really found much footing. แสดงพลังหน่อย So เพื่อน options, that's เป็น the โบ๊ท question. What นิด do นึง they นิดนึง run with here? But also for EG, the mentality of knowing ไม่ that ไม่มาละ Fnatic into that ไม่ timeout ยืน with that เหี้ย one. Like the emotional win on that, huge. I mean, we talked about last time. I mean, Potts has even hinted towards this. Obviously, coming into เล่นแต่ this วาร์ปอะ initial วาร์ปอะ first ใช้ไปเถอะ matchup. ดีครับมัน EG were a little scared to play against the วาร์ป people โอเมน again, อะ the ไอ้ people เหี้ย they วาร์ป look ส up กิล to, 1อะ people that they've tried to แม่งไม่รู้จ imitate ริงๆนะแม่งไปไหน and แม่งอยู่ไหน adopt อะ their play style ถ้าแบบ from. ว่ามันไม่ใกล้จริงๆ มันจะได้ยิน right? เสียง Very evident in แบ the บ first. ได้ยินเสียง Even โผล่ the first map of that series. Map 2 and 3, แต่ different วาร์ปแบบ story. เจอกิมูเนี่ย วาร์ปดีทุกวาร์ปเลยครับ It ดี truly ทุ is กวาร์ป such เล a ย mental game when it comes to this though. Wap hold, kind wap of hold. that facing down an opponent who you never feel you have that 70-30, 80-20 against. You've got a best of 50-50. บางคนเล่นโอเมนซื้อสกิลมาแม่งไม่ใช้เลยอะไรอย่าง They เงี้ย were ใช้ one แค่ round ขึ้น away from OT ใช้ and แค่ then ขึ้น it ไฮ could have กาว been อะไร them sat in the มัน finals. ไม่ Who คุ้ม knows how OT would have gone down. มัน It ต้อง could แบบ have ว่า been เอา a ไป very หลบ different เอาไป situation ซ่อน for เอา them. ไปแบบ For ล็ Fnatic อกหลอก though, นิดนึง they are the favorites for a reason. They have capability to hit these timeouts, come back in stronger. We rarely see them tested though. The Death said it, we said it. This whole tournament, I say only EG has really pushed Fnatic at all. No one else has come close. EMEA, มันบอกดู sure, คลิปบูม Liquid บูม beat มา them, but that even felt like a แน่นอน one-off. นะ I mean, this พี่นี่แหละ Fnatic Super ต้น Team ฉบับ roster โอเมน is 6-0 against America's teams. So โอ้โหแม่งยิงสอง They get any, credit for a reason. yeah, Ui. any stat you look at. เสีย2บัตแพ็ก Stands they were stumped. เว้ย The underdogs of EG อย่าขุดเจาะ who've turned up today looking a whole lot different. Now, does that change the outcome? Let's find out on this map. โอ้แม่งอยู่ A Marathon 4 in front ตั of ว us, เฮ้ย so ไปเหอะ Best of หนีเพื่อนหนี towards A, เออ but นั่นแหละ pivot เอ towards อ B. ตายแล้วไอ้เหี้ยตาย Bit of damage. เฮ้ยกระดาษหรือเปล่า Bit of damage.
damage. Leo and อ่ะ Chronicle มันมีกำแพงอยู่ไหมฮะ Lucio as well does have a nano swarm. So maybe anticipating a little bit of aggression here. Pulls the shorty out on the back of the gravity well. No damage done just yet. A full 5v5, Lauren. Yeah, I'm looking at Jorgamo potentially trying to cause a little bit of an issue, but เฮ้ยบูติโอมปักอีกเหรอ so much time. Lucio's going to get a move on. Clear through connector very quickly. It's very clear where the ถ้า post มี bomb อีก is. ไม่ Now เล่น Jorgamo needs it back อู้ and he finds it. Takes out Chronicle. And the late อุ้ย position อ้าว for แล้วไม่รู้ Boaster ว่าเดิร์ก could อยู่ be ใน a นี้ real issue, though. นก Again, ไม่ได้ time ยิน still on Fnatic side. That's นั่นไงเสร็จ lovely เดิร์ก work from Boaster ว่า and แล้ว Durka. อู้ Lucio comes back in but can't get past. Durka ไอ waiting เดิร์กนี่มันไม่ค่อย patiently. ออกไปเล่นนอกไซด์นะเดิร์กจะอยู่ในไซด์ตลอด I think their options have dwindled here. สังเกตเลยเฟนาติกพอได้วางปุ๊บเดิร์กอยู่ในไซด์ที่เหลือออกหมด Do some further ต้อง damage. หาตัวนี้ให้เจอ The That's a jump timing scare. was insane for Demon One there. I was going to say, if he could remove another rifle or two, เดิร์กแม่งจะตาย the แม่ง best situation ตายแม่งใน around ไซด์ไอ loss เดิร์กอะ EG were looking for. เดิร์กชอบไซด์โอ้ I think maybe on the back of เดิร์ that timeout, the awareness is ตั there วมุ for ดอะ Mini, relaying that information that there's เนี่ยนก minimal ไม่เจอ resistance ดิ towards that link area มี where ทาง time ง and งเลย time again they were finding value. I think Fnatic on the back of the lockdown capitalized massively. Yeah, you can see Chronicle starting to get a little ผ่อน heated คลาย up. ผ่อน That's คลาย good ผ่อน to see, คลาย but yeah, the lockdown was ผ่อนคลาย perfect ครับ to supplement and complement that วัยรุ่น round, รัส right? เซียคนนี้ Put that bow on it. Timeout right back in เอ้ย though. EG don't want to let this one slip. ไอคนนี้คือรัสเซียไหม Get a grip on it. And if you look at the regular season from North America, EG, after those timeouts, their conversions of round wins was exceedingly high. Almost out of the ordinarily high conversion off the back of a timeout. And they still have a great purchase here. Ult-wise, วัยรุ่นรัสเซีย I mean, TP for Jorgamo, Demon 1 รัชดา operating ใช่ this round if he wants it. รัชโย On the other side, very close to that อินเดีย showstopper again for Durka. Chronicle not far off, and neither is Boaster. So plenty of options could be played with here, 'cause you know these teams will absolutely play around those ults as soon as they're available. I feel like EG are in control though. 5-5 scoreline, but it feels as if that string of rounds พูดถึงแรปเหรอ have the awareness of แล้วพูดถึง where แรป they เหรอ want แล้ว to ทำไม adjust เพลง and ของ to boost พี่ their แบงค์เอ็ด having วิน the เขา game ลอย here มา so วะ far. ที่เพลงแม่ง You're able to ride that wave. Demon One can have a couple of rounds now with the operator. Shut down previously. Isolated with brilliant awareness from Fnatic. วักอะ For me, Wack I still ไอ้ look กู at Durga ช as อบ one ท่อน of those วัก who อะ tamed the วัก best, right? วัก Everyone วัก always เศร้าดิ oh, you know, well, this player's the king of Icebox. No, that's Durka now. Like, anytime he's facing your 10s, your yays, your any aspects, he's won those battles. Like, Durka deserves all the credit in the world, but can Demon เป้ง find the โอ้ย chance for a split second? ปี That's ศา when จ you get มึง an ก็เกินไป opportunity. It's gone. เยี่ย So, a massive deterrent. ถ้าโดนไม่เล่นด้วยแล้วนะอุ้ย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  That looks so close. ไอ้ที่นี่ปีศาจจริงแม่งเอาทุกอย่างแม่งเอาทุกอย่าง I think, yeah, initial deterrent now. It's เอ้าจิบหายละ definitely a red ละเอียด flag. ไหม Fnatic ขึ้นอยู่กับว่า initially showing a Fnatic little จะ bit ละ of เอียดไหม respect ครับ towards the operator. อู้แล้วได้ยินเสียง Posted up. รีพอร์ตแล้วอย่างนี้รีพอร์ตแล้ว Should draw enough attention. อุ้ยอาจจะไม่ละเอียดนะมีเพื่อนเบสให้อะเด็ Does he commit to this? A little bit of a spam. อ้าว Okay. ตาเอ๋หลานยาย Leo, though. อ้าวโหยบูทเอาอีกแล้ว Here. Jorgamo gets Yeah, away. Boost on Boostio that. doesn't though, so Fnatic still on for a little bit of a run here, but they're just going to be pausing. They've decided they'd rather face down the operator. 45 seconds, really. Different switch up as well. They're going to leave Demon One now with the operator posted at A site anchor. Com in a position to support potentially. Has to get more than... Oh my god. ทำไม EG โหด Ridiculous. ขึ้นเยอะ Demon เอ้ย One, he's got 4 EG players แม่ง coming ฟอร์ม his way. ดีทั้ง Leo's ทัวร์ just ครับ his only support system. It's all down to him. Oh, I thought he might have had a second. Knives out. He's going to do some serious damage. He's โอ้ Leo, quick to respond. ทำอะไรหนุ่ม Now looking for that อุ๊ย pawn. Pauses for อุ๊ a ย second. Jorgamo, he's behind him. And Ethan's from Chronicle. It's all on Leo, the man who denied them OT. Denied them อุ้ย This time he falls. ไอ้เหี้ยตาลโดดลงมาเอาเลยเหรอ And EG อุ้ย pick up EG where แม่ they ง left โหด off. ว่ะเอาละ That shot ผม onto ว่า Demon เฟนาติก One อาจจะ from ไม่ได้จับ Leo นะ was แชมป์ ridiculous. คู่ชิงก็คือคู่ชิงครับไม่ได้ขาดที่ว่าน่าจะ5แมปมั้งเนี่ยเผื่อ5แมปนะ Again, Leo finds the counter spam here. เอ้า Didn't even snap to it. Now He he's was just holding waiting. the angle ไอ้ there. เหี้ยไม่ได้จะเล็งมึงนะมึงเสือกแดนเข้ามาโดน From Jorgamo, there's some question marks around the map, but They found Com earlier, it's right? a disaster, yeah. Demon One actually dashes right onto the ทำไม crosshair. ทารอนชนะ EG Boostio on the เอางี้ดีกว่า Interesting little ชาติไหนเนี่ย We see him pick this up on Fracture as well, just Yeah. to the curveball. เผื่อทารอนเองมันยังไม่กล้าพูดเลยมั้งน่ะ Shots with it. Okay,
Fnatic once again showing that presence. It's just going to be that protocol list. Difference being, I guess Durka does have that showstopper boaster. You can see the money really on the cusp of crumbling towards the end. Still able to fashion a buy here, which is fortunate for them. It's going to leave Chronicle postured up at this point, and the other four leaning back towards C. This puts again Jorgamo under a lot of scrutiny. ถ้ามองถึงอย่างนี้ป่ะถ้ามองถึงทารอนชนะ EG ใช่ไหมมันมีแพ้มีชนะมันไม่แปลกแต่ทีมที่พัฒนาทีมไหนอะลองมองดิอันนั้นคือทีมที่ดีครับแพ้แต่กูพัฒนาส่วนอีกทีมหนึ่งชนะแต่โอ้ย Just posturing up a little bit. They have two players making progress towards A. Boostio will find the spike on Boaster though. And the Seekers as well, because Fnatic are everywhere. They've infiltrated the entire map. Demon 1 waiting, spots them. Now he's in danger. Jorgamo's got his back. Takes down Alpha, and we're down to Chronicle, Durka, and Leo. Leo is looking monstrous. Some impact kills for sure. Spike back in hand, and 19 seconds. That B side looking vulnerable, but they could also look towards C. Trailblazer didn't catch Durka here, but I think Flash should have caught him. Oh my word. There's the Viper's Pit. They've decided they've committed for that B plant. มาดิเหี้ยชกหมดอ่ะ Durka's pretty far off, but the two players on the side, Leo and Chronicle, the ultimate ไฟนี้ขอขึ้นชกเองไอ้เหี้ยบูมไทสัน Looking at picking up that ผิวไหวดังผีเสื้อต่อยหนักเหมือนพึ่ง for the players to headhunt. Flash goes into the pit, Demon 1 goes on top. Leo looks โดดเหี้ยเลยนักหนา No more. It's down to a 1v. Fnatic เฮ้ยพวกมึงพูดถึงแชมป์เฟิร์สไตล์อ่ะมันต้องมีและอีกมากมายด้วยไอ้เหี้ยขอร้องกรุณาให้เกียรติกูด้วยเว้ยให้เกียรติกันนิดนึงครับผมให้เกียรติกันนิดนึงและอีกมากมายต้องมีนะถ้าไม่มีไม่ได้นะถ้าไม่มีนี่คือเหมือนหมิ่นประมาทกันอ่ะอุ้ยรับบทเข้าไปวางครับผู้ชายคนนี้โอเมนซื้อ2วาร์ปเฮ้ยหล่อมกาวเฮ้ยแกดิ Leo coming alive here. What a beautiful pistol round from EG. The plan here, slightly off with the execution. I mean, the paranoia is huge. It catches all three players. Only amounts to 1 kill with a shorty. Maybe Demon 1's blocked on the way in here, but แล้วพอพูดถึงการดราม่ากันใหญ่ then the smoke drops. Demon 1 enemy remaining. Just caught on the retreat. พูดถึงการดราม่ากันใหญ่ 3K from Leo. Picking up where he left off. Yeah, flips things on its head. And we're starting to see the true power of Fnatic, right? This team was made for finals. They're made to challenge anyone in the world. Forged from the best potential players. That even if one has a bad day, if maybe, let's say Durka's having an off game, maybe Alpha's having an off game, it doesn't matter. Someone else can fill any void that's left there. For EG though, so they're not done yet. Certainly not out of this one by any means. Demon 1 มันจะบอกว่าบูมหมอยกล้า here, แต่บูมไม่หมอยทารอน through the rest of the map, pick up the orbs, close in towards C. Gonna prioritize some progress towards the lockdown. กูพูดเรื่องจริงทั้งเพย์ Probe sent out here. กูไม่รู้กูหมอยใครแต่กูพูดแต่เรื่องจริงทั้งนั้นนะ It's just Chronicle initially, but Alpha drifting across to provide a little bit of support if necessary. เฮ้ย Right. มันจะบอกว่าทำไมวิจารณ์พี่ก้าไม่ได้ Thanks for that production. And also มันมีอะไรให้วิจารณ์วะก้า ไอ้เหี้ยที่3ของโลกถ้านับทัวร์เนี้ยทั้งที่เป็นตัวสำรองเอาอะไรไปวิจารณ์มันวะ Does catch the TP finally, yeah, but Com good for the trade. The rifle retreat. อันนี้กูไม่หมอยนะอันนี้ก็เรื่องจริงที่3ของโลกแล้วก็เป็นตัวสำรองซ้อมก็น้อยมันดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้ว See a little more invested as well in that round two than usually you'd see Fnatic playing with a Marshall potentially a pistol to round things out.
โคตรเฉียบโคนิเคิลเฮ้ยเหี้ยลุงไอ้ลุงนี่เหมือนมันอยู่กลางวงนัวแต่มันนั่งดูเนี่ยชิวๆเหมือนดูคอนเสิร์ตพี่แอดคาราบาวร้องเพลงบัวลอยที่มันซัดกันอะแต่ก็ยังดูพี่แอดอยู่แต่แน่คือไม่สนใจเลย A little bit of fake utility, actually, almost. นี่กู30ละไม่ทะเลาะติงตองอู้หูเป็นไงเหี้ยคนโตเหี้ยดูคนโตเขาพูดกันเด้เหี้ยใจเย็นนะลุงโถแม่งเหมือนด่ากูอะเอาไหมล่ะเหี้ยแม่งเหมือนด่ากูอะแม่งเหมือนด่ากูไงงั้นนะชกแม่งเลย Plant's gonna come down, and I just love the way that they teed that up. Yeah, it was faking heavy presence outside down. I mean, usually, luckily, drifting หยอก behind ลุ it. งหยอกเถอะลุงเข้า Fanatic now 5v4 on this retake. Big paranoia. อุ้ยบอด3บิ๊กพารานอยโอ้โหผมซะด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยมาดิเหี้ย3-2 But buys a little bit of time and keeps him into this kind of เอาโบนัสลาวหลอมโบนัสลาวหลอม more time being purchased here. A little bit of chip damage, yes. But now Ethan's got to be ready for this one. 3 players, he can't do enough. Fnatic ไหลพ่ายว่ะด่านนี้ clearing on through now. Close ain't enough. เริ่มห่างละมันยิ้มไอ้สัส Beautifully constructed as well. They said the early round perfect. EG unfortunately do lose comm ahead of this side here coming through. โดเนท500มาน่ะเฮ้ย Fnatic just dissecting their way ขอบคุณครับ It's not often you see him joking about things. เศรษฐีเหรอ Obviously looking very comfortable in the server right now. น่าจะเศรษฐีแหละอ่านว่าอะไรไม่รู้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม Coldest players, even on the walkout. He's just like zero emotion. None. He's something to watch. ขอบคุณ555 บาทครับผม And again, still not seeing them on the Sova, which is ridiculous, right? Like the guy is good on pretty much anything, but ขอบคุณครับมาในยามที่วุ่นวายแล้วก็ไม่มีข้อความอะไรด้วยใช่ไหมที่ไม่เห็นขอบมากครับอุ้ยแล้วเดิร์กเปิดเอ้าแต่แน่เฮ้ยโอ้โหที่มีช่องแคบ Deal with some of this utility, maybe draw the rotation, but อ๋อขำแบบคนรวยไงบูม to really follow โอ้ up แม่ง on ลึกซึ้ง if anything, it's แม่งลึกซึ้ง their detriment. It pulls Boaster and Leo a little closer. ลึกซึ้งจริงโอ้ยแน็กน้องใจเย็นนะหนุ่มใจเย็นขอบคุณครับแน็กขอบคุณมากขอบคุณ 2,000 บาทครับเดี๋ยว I guess a window of opportunity here, but it requires Jorgamo ถามทีมงานก่อน and Busio to dig ว่าเงินเนี้ยไปเข้าที่ไหนอันนี้มันเป็นระบบใหม่มานะ Leo playing on the ไม่รู้ว่า backside มาพร้อมเดียวกับ broken door. อันนี้ถามแบบเศรษฐีเหรอเมื่อกี้ขำแบบคนรวยอันนี้ถามแบบเศรษฐี Zerka's internal clock is starting to tick to the right tune as well. He knows there's pressure coming his way now. Just shallow paint shot. Let's try and deal with anyone pushing up. Oh, Beautiful pinch from big Tom. shot. Hold on. Zerka though, look how quick he responds to this. Alpha's there with him. Oh, it's stunning from Alpha. Fnatic firmly in control. มันยิงทุกคนจริงๆนะเว้ย5 คนเฟนาติกอ่ะยิงได้หมดเลยคนนู้นไม่ยิงคนนี้ยิงให้คนนี้มีโอกาสยิงก็ยิงได้ Big impact on how the rest of this half will go. Another situation where a string of rounds, much like the first, we're asking for a response from EG now. About there with their first ult cycle of this half. เงียบวันนี้เงียบนะวันนี้เงียบนะ Common Demon 1. Just missing one more User joined your walk channel. towards it. A bit of a pace change here, at least early on. โบ๊ทแค่สั่งก็พอแต่โบ๊ทถ้ามีโอกาสได้ยิงมันก็เอาอยู่ เพื่อนโบ๊ทอะอุ๊ยแมปกระดาษมาอีกแล้ว No,
but he's so close. He's one away. เรียบร้อย Bosa opens up the door and Chronicle even gets a โก follow. งชิบหายเลยว่ะโอดินในเนี้ย They haven't ไป even เล่น had ใน a แรงดีกว่า chance to already start น่าจะมัน that roll in towards the site. They're left trying to pick up the pieces somewhere else. มันยิงทะลุได้หมดเลยอะ Low on steam here. Boostio again. It felt like he ended the half on 14, barely on 16 now. ถ้ากูโดนสวนตายก็ไม่เล่น Out แล้ of ว this เลิก round though. Plant would be ideal, obviously. Alpha waiting in the wings. Leo อุ้ยลักไก่บูติโอลักไก่ Chronicle all nearby. อะไรเขาระวังตัว Lockdown's ดู gonna ฟนาติก go ดิ through too. เฮียฟนาติก This now gets deadly. It's going to ask a lot of these players. ฟนาติกเล่นอยู่ข้อไกลอ่ะ Down, but look at it. How do you get past เฮียแม่งโค Alpha ตรระวัง and ตัว Leo? เลยอ่ะ Jorgamo โอ้โห is not going to do it. อุ้ย Fnatic are in full form ฟ now. นาติกอยู่ลึกเลยแง้มไม่เจอครับจ่ายขอมานึกว่าอยู่ชกแรกแต่นู่นอยู่ Stretching ข้างหลัง this นู่น lead even further. EG walking the tightrope in terms of the finances here. So we enter round 18. ฟนาติกเล่นดีกว่า Again, it's the timing of this kill. EG are looking to get set Hey! up, maybe plant the seed of doubt, deal with this killjoy utility on B once again, try and pull a rotation, but ดีโอ Bro, why I have sheriff? Why I have sheriff? ทำไมอ่ะ BG going to try and pump the brakes here now. I mean, the saving grace being that it doesn't even get to the point where they can invest some ultimates. They're going to be able to purchase back into the next regardless, or at least force back up Yep. with the Blaze Storm there as well. Ethan just won off the Seekers to be a full house for EG. And again, it's so easy to look at the underdog story here, but มัน again, มีมัน Fnatic ความหมายของมัน just คือ played มันมีได้ยังไงหรือมันแดกเม็ดหรืออะไร Clearly going out showing this progression, this มันน่าจะแดกเม็ด ability อ่ะ to grow and change, and they still manhandle them in the second half. Like, Fnatic is such a formidable team, by all accounts. Prepped perfectly, มันน่าจะแด no ก one เม็ด else came close. EG the only ones to even come knocking on that door. ได้ถ้วยกลับบ้าน One ปะ game on this map. เหี้ยพังอีก Start Yeah, now. panic. Plenty to play with. All those ults almost ready to go, apart from the Seekers that will probably come through this round if they want it. They should be able to get the buy there. So whether or not they're even going to set up for that ahead of this, or whatever side hit comes through, but definitely want to see EG formulate a หมาย plan ถึงมัน around มี these ตั้งแต่ตา ultimates. แรกไม่ตายสักที Praise them for doing so on other maps and how well synergized it looks. อย่างนั้นเลยเหรอ Got 5 rounds trailing to Fnatic right now. Another switch up on the defense for Fnatic as well. Just going to be boasted with that Odin. Chronicle and Alpha kind of set up for เฟ a นาติก pinch โด of น this ธนาธรซื้อ utility. ไปแล้วครับ อย่าไปเชียร์ไอทีมลมเจ้าเอาแล้ว Just outside เฮ้ยพวกมึงก็สรรหา mound ให้ here. สัตว์ You can see it สรร littered หาแบบ across the way. มาให้ได้อะ Yeah, ให้มันแบบว่า quite scary. You can see it on ให้ the มันมา map ให้ now. ได้อะให้มันมีให้ได้อะ Painshell will go in, immediately remove him. Down. เฮ้ยเลียวไม่เอาน้อง มาละเลียวพูดมาอยู่ทุกอย่าง And here ขอบ comes คุณ that มากเลียว surge effectiveness. Gonna be tested once that second layer of players come in. Demon One can get น้อง past กูมาแล้วไอ้เหี้ย comfortably. หนึ่งใน The ค rest ณะ not ตล so กคู much. เซน Alpha and อุ้ย Chronicle หมด Ascendor swings and say โอ้โห goodbye to 3. บุกไม่เข้าเลยเหรอ EG left in tatters. Demon One and Ethan, the only on really เฮ้ย on the site. ว้าว Okay, เดี๋ยว gets โดนปีศาจ down. ปาไปไม่เป็นไรครับ4-2 Be able to get a plant off this. I mean, maybe Alpha's position Oh! is comfortable. They've got to win one of these two extremities. Even trying to find that. น่าจะ second plant 3-0 เฟนาติก for the CT side. ชัวร์ Now what can these two do? A 2v4. Oh, What's a yeah. 2v5? Seekers is going for it. Trying to give them everything they can, every tool that they have invested Wait, here. Ethan down low though, 21 HP, and Demon wants it in pretty. Finds the first, Ethan trades it, and now down to a 1v2. But it's the Man, big me fat, boys, nah. it's Alpha Man, me and fat, Leo. nah. The ones who've really come alive here in these finals. Flashes one, expects to swing. Oh, a great read from Ethan, NT, but not NT. enough to take out either Leo or Alpha, who has said, Mike, they're in finals form. They just Ui, make it Liao. so difficult for Du him dog nghĩ đi to nón. pin down on 1v1. นั่นน่ะโดนจายุทธอ่ะ Even here, down to 21 HP. อันนี้ Demon พี่ One ไม่ tries อ่าน so นะ aggressive. ถือว่าให้เลียว Dig เก็บ out เอง both ดีกว่า sides. Like I said, the read here from Fnatic. เนี่ย Set up with this pinch on the back ofพี่ the บินให้อ่ะ utility to counter a lockdown ดู execute. ดิเห็นปะ Catch them in the choke point. 6 unanswered rounds now for Fnatic. แล้วมึงอ่ะ ลูกอีดอก โอ้ย Boys เหี้ย are out, lurking out. That little cherry on top of the cake. ไอเลียวไม่เอาน่ะน้อง เราเป็นคณะตลกเราไม่ตอบโต้รุ ไม่ นแร ผ ง มก็หยอกเหมื Get อ a นกัน challenger. Anyone willing to take that fight?
I ของ would ไว go ค่ะ near the side of that map if I were you. ไม่ but แต่หมองไวนี่มันชมฝั่งนู้นหรือเปล่า Towards that เหี้ B ย side. มันไม่ได้ชมมึง We're gonna lose mountain control. เอ้ยมึงหาอยู่เดียวเอ้ยมึงหา That จ้ะ door's gonna หา open. จ้ะ There is โอ้ someone ย waiting as Darker delivers towards Chong. Oi! Second. Divine work. เปิดประตูทีเดียวตายสอง Get the door open again. อ่ะมาอีกหนึ่งไหม Give me ป another ระตูแห่งความ target. ตาย Does anyone wanna go for it? The flash is there. อุ้ยใครอ่ะบูธ Darker just took down Boostio as โอ้ well. ยตายแล้วบู Hold ธ on. ตอนแรกเหมือนตึงเลย Yeah. The deadly ตอนแร duo. กเหมือนตึง พอ But ส they ลับ get ฝั่ง close นั่นแหละ this time. หย่อนเลย Look how deep Leo's playing on this. Team1's desperate for some of ถ้า this กู swing สามารถ option ส here. งบศึก A little bit of a ธ mystery นา here ธร for อะไร Bosa. ทำไมกู He's coming back through โด to นศึกเองอะเนี่ย stack up with Chronicle. Will give Ethan a plant. มันโดนแฟดโง่อีก Seekers once again. Bloody กู hell. ถึงกับต้องกดคลิปเลย Right. They're gonna กู take อยา a กช journey. กคนมาดิ เอาไปให้หมดเลย Team1's เฮีย position could เดี๋ยว be กูเชือด everything. แม่งให้ He หมด should have the drop on Leo. He does. เดี๋ยวแม่งโดนกูเชือดแน่ Now 2v2. แม่งได้ไปดู Coming back around. It's all แอฟริกา over ทีวี inbound. This น้อง time, Ethan เดี๋ยวได้ Team1 แม่ง flash. ได้ไปดู This ช่อง could be น้องกู massive in Chronicle. Gonna try and take a couple of steps forward. ANB. Spotting on the cross. Now the flash doesn't need it. Ethan's there. Saves it for last. And Boaster gonna catch one. The spray. It's a little too wild. This time around, Demon 1 and Ethan. That's the แม่งมีหลายตัวด้วยแม่งลุมกูเฮียแม่งลุมแต่คนหล่อไอ้ฟัด ปุ้ย We're gonna lose Mount. Well, the chance to Darker straight delivers towards Chongamo in a second. Now Fnatic. Divine work from Darker. He wants Four more. ultimates. Gonna do อ่ะ it. เต็มตัวนะเต็มตัว Give me another target. Does Again, Demon 1 want saving to go? grace. Ah. Caught before his ultimate actually casts. กูบอกว่าอะไรบูติโอนะครับ From Ethan. ไม่พูดเยอะ ไม่มีคำว่าขอโทษ But แบ the น first on this half for EG. ชอบ They Wait, have what to are ya? follow through with มัน this. บอกว่ามันโดนแฟด Back โง่ on the อีก operator. นั่นแหละ Try and look ไป for a pick here. มา And he will be rewarded. One. Durka will สเลอ fall. เถียง เอาดิแม่งบอกเอาดิหน้าแตกนะระวัง Can't ควาย disrespect เหี้ย that. So the flash is there. Oh, he's it's A. Two players. อย่า one ลิอาด team อย่า safe, ลิอาด and it's Alpha, โง่ who's been แม่งมี absolutely บอกหน้าแตกด้วยนะ miraculous. Yeah, A1 ambitious, this kid. There's ไหน something โดนแฟดไหม about him that โอ้ you just don't ย wanna แสบ mess ตา with จังเลย flips พอ into แล้ว a พว little ก bit of a พี่ different ก็ gear. ไปสมัครใหม่ซะ Still have a lot of clearing to do. Go. Fnatic actually staying a little bit deeper. They're going for a bit of a challenge on this. ไม่เอาหน่ะเดียว Boaster's in a really dangerous spot. He might be dead. Yeah, absolutely. เฮ้ย Out in no man's ไอ land. ชี้นี่แม่งแบบว่า And Booster ล่างเดิร์ก is จัดอะ away. ทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ To follow up here, but the walls ไม่ส slow น things down. Leo respecting this for the time being, backing away. แบบสเต็ปอัพเฮีย Still over towards C. เพื่อนไม่ทำมันทำเอง Fnatic concede a lot of space here. Only interested in doing any chip damage ahead of this plant coming 30 through. seconds left. Might even just consider saving this. I think that's what we're seeing. Yeah, looking at the minimap. Yeah. So EG do follow up. There will be a flawless round as well, so a big boom to the economy. Gives them another buy in hand. เซฟเลยเหรอ Puts them 4 away now from Fnatic. ไม่เป็นไรเซฟไป Yeah, it's how quickly did Fnatic think on that little new piece of the puzzle, right, that's been revealed. Lucio with that operator doing really nicely, finding them some early work, some early opportunities. Does Fnatic think they don't have to adjust yet? Maybe they don't. Maybe just a couple of nice shots that he was hitting. I mean, Boaster got caught out a little bit, kind of, you know, no man's land. See what they go for. Yeah, I think as well. อะไร it's- ทีมึงอยู่เรียบ look ด่วน at เหร the อ indicator of where the มึงอยู่ operator ลาดกระบังไม่ใช่เหรอ potentially is on an attacking ไอที side. ได้ข่าวจะออก BM ไปสัตว์ยัดแม่เด็กกรุงเทพ Is he looking to just secure เฮียแกจะ this extremity แบบว่า zone? มาอยู่แบบว่า You ชิวๆนะ understand why Boaster's แต่ออก this BM committed, but Yeah. EG วักเศร้าหลินจัดอะ space, what, 35 seconds after that initial pick anyway. โคตรตึงโคตรตึง Fnatic still comfortable. Obviously, that string of rounds still have a buy or two in hand here. Let's see with the light shields coming through. ไม่ก็มันได้เงินค่าสกินไงโหเป็นล้านไอ้เหี้ย เฮ้ย It looks fine. Heavy lean towards A here. Yeah. But we've seen Fnatic do this a couple of times as well. They'll just rotate Chronicle across, try and catch a vulnerable for Boaster to spam มัน through เคยไปเวิลด์เหรอ เอ้า and just play anti-plant on C. ไอ้ But นี่หมิ่นไอ้นี่หมิ่นน้องกูจัด EG are cautious. โอวัตมันก็เคยไป
Late investment of the utility as well from Alpha coming through. Starting to รวยไปทีเคยซื้อ KFC ให้แม่กินยัง towards CT. Chronicle, yeah. They're setting up for so many little รวยไปที anti-plant stalls. เคยซื้อ KFC ให้แม่ They're กิน doing ยัง it mid-round as well. 57 seconds now. เอ้ยมันก็ถามดีไง Jogamo has กู the ชอบ spike กู and ชอบ he has the TP. คำถาม So นี้ดีคำถามนี้ดี might just be an attempt to fake out a little bit of presence คำถามนี้ by ดี EG. Annoying enough, they don't want to commit towards that. 40 seconds now. Back towards A. It's Leo and รวย Dirk. ไป As you say, yeah, there's a lack of progress Hey, on the yeah. other side of the map though. ไอ้เหี้ยนี่มึงชื่อเหี้ยอะไรวะก่อนที่มึงจะเปลี่ยนชื่ออะ Rubble. เย็ดแม่ตัวไหนแม่งหายไปว่าอย่าให้กูเจอนะ Lay ahead of them, and the commitment of the poison orb will be a big indicator to Dirk here to call for some support. Coming on the door is going to force him slightly deeper. See D1 trying to close in. เอ้า Timing's great ทำเกินหน้าที่เด้อ couldn't divide and conquer for one Yeah. man's life. Normally he's มึงก็ there ดู for it. ดูทางกันดิ Leo has been monstrous. Spam goes in. Look at the จะตาย damage ห่า they're ไปเลย getting. เหี้ย Quick heal comes out as well. Leo trying to close that gap. He's already on the site. Shorty in hand. Spam again, looking for the player. Leo can't do it this time. Jogamo's still alive. Boaster 12 gets the trade. He's going to be spamming this all day long. He's down at 8 นั่นแหละ HP. Alpha's found Demon หัน 1. ไปหันมาตายดีกว่า Spotting the player. Bustio can't land it. And now there's สอง pressure จิ on ต the สอง site ใจ itself. ทางไหนดี Goes again. Alpha's เอาแพ้ gone. It's down to 2. Back down to a 2v2. โอ้ยโอ้ยตาลเพื่อน Boaster spammed the GG, huh? entire round. Connects it. Takes it through it. And that's map Just 1 in the gang. pocket of ไม่ไอ้ Fnatic. ไซฟูมันอยู่มีไอดี Final ไอดีนั้น round อยู่ was หรือไม่ว่า ridiculous. ว่ายบอมกิงกิแน่เลยว่ะ So many tools at their disposal. เฮ้ยแต่บอมกิงกิมันไม่ซับ Almost a stranglehold set up in this post แม่ plant. งซับต้องมีสักตัวไอ้เหี้ย Fnatic just rip บอม it กิงกิ away. หายไปเลย For us, วินเลด100%เฮ้ยเหี้ยดูมุมแอบดิ A little bit of a switch up here. Yeah. Geeky เขาเรียกว่าหล little บ setup. หลบนกหลบนก Smoke as well. What is เชี่ย this? So weird. วัตแฟดไอ้วัตทำอะไรThat's not gone well for Boaster, but luckily, Chronicle's absolutely nuts. Ethan desperately Hold doing up. some chip damage, and actually it's Boostio to take down Durka, so Chronicle has to respect this. And on the other side, remember, Demon 1 could lean through towards B โอ้ as well. Leo, though. แต่ที่เด่นนะควันโบเตอร์อะ Every chunk of these rounds. เหี้ยโบเตอร์ He's ควันดีว่ะ always there, tilting it just back in ไปหา their ใช้ใน favor. แรงดีฝ่า Ethan getting caught in the heels, แต่ but still. ในแรงน่าจะโดน Right to ค the วันปิด site. Ethan's been caught. Do they swing? I don't think Getting they know about closer. Demon 1 just yet. But วัดดิ under so โอ้ยโอเค much เลือดน้อย pressure. Yeah, he can't go ไม่เป็น too ไร far away. Demon has to watch his cross. Fault line back up as well with Leo flanking back through main. Huge เหี้ย opportunity แม่งได้ to บี pinch through ไอ้แม่งได้ onto ซีที pillar. สัตว์ Flash for Ethan. ปาดเลยดิโอ That's เพื่อน his only เพื่อน little พี่ safety. เรียบร้อ It's still ย not หัน about สี Demon ข้าง 1, but he นี้ is จะ gonna โด have to น do เนี่ย something heroic here. In a 1v3, first's low. That's Chronicle gone. The rest not sitting so low, but just above. ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอปีศาจ Finds him, takes โด him นอัล out. ฟาเจอ And ร์ that's ไป it. Gonna be winning the pistol. เหี้ยอัลฟาเจอร์แม่งเก่งจังวะ And coming on to split as well. Got to be concerns from that best of 5. The big Alpha question Joe. around the depth of map pool. Potter saying this is obviously their bread and butter. So yesterday, โอ้ย at one Yeah, point, it hot was a 7-1 lead for EG. วิ Ended up being 13-10 Man, forยิงระดับนี้ Papers. Would that be a bad omen today? คิดว่าจะ 3-0 เหมือนกันไม่น่า Also เกิน bring นี้ a sheriff in เฮ้ยถูก just to ghost for common. เดี๋ยวถ้าแม่งมานะแม่งได้เฉิดฉายอะกูแน่ Well invested round 2 for Fnatic. We know they like to put that เมื่อกี้ marshal พัง on กู and หลุด just แล้ว try ด้วย and farm up some ultimate progress. This is the most basic iteration of this Cypher setup as well towards A, and we will see Fnatic lean heavily towards mid and B. แม่งมีแน่แม่งมีแน่ Time เมื่อ and กี้ time again on the back of this. Unless it gets addressed, right? It's I mean, I seem to remember last time it was like round 11 or 12 was the first time that somebody from EG Take B main proactively back. went and Kom. cleared the trips and the camera on A. The Trip and Fnatic will give no reason to change just yet. They may have another look to it. เหี้ยกล้องโคตรดีเลยว่ะ Seacom แม่ง trying มอง exploring เอ้ย this, like มันเนีย I เข้ามาเหรอ always do. เอ้า Maybe he's happy to be the sacrificial lamb. Just have a little wander กล้อง around, ไม่เห็นนั่นน่ะ deal with it. But again, there's still the camp. There's still obviously Alpha, the player โอ้ himself. ยโดนด้วยเหี้ยเกับตาย Bit of a slap on the wrist to say the least. Down to 6 HP. EG just taking a tour of the map. ยิงโดนอีกเดี๋ยวจะเชื่อเว้ย Coming forward dealing with the trip. Will pull Boaster across. Keep Durka in position as well. See,
The other side of things actually going to Chronicle a deep position towards main. แล้วมาเอโอ้โหแล้วมาหาบอสเจอร์ Consolation here with Clark. เอาไปหนึ่งเฮ้ย Oh my God. Alpha! That Oh, no, transfer but- is disgusting from Yeah. Alpha. เปิดควันทำไม Ryan วะ gaining flawless there. Not feeling too much of that threat. คือควันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลยนะ ไอเจอร์ Like sending Com out of the field, คือไม่เกี่ยวเลยนะ testing what the setup But is. you do want to see a round or two where they do test this A site early on. Again, I'm not necessarily looking for a round win. I'm looking for them to force the adjustment of Fnatic. Switch up the wall maybe. เปิดหลอก Force Alpha into a หลอกไง position โง่ that's not just him. Satin screens in the camera. มีแต่ควายแบบมึงเท่านั้นแหละที่จะหลง Just literally watching น่าจะใช้กับมึงได้แค่ตัวเดียว But the challenge, they're going aggressive. The start three ไอ้ players. ไอ้เหี้ยควายทุ่ง The brawl on towards B, set into motion by Chronicle. EG closing in for this. They want the fight on it. There it is. Utility to follow. Do they actually send on this? No. Okay, they just send them back. But even here with so many shown, Fnatic aren't forced into a position to rotate. There's no pressure towards A just yet. Maybe now on the back of this progress towards Vents. Actually, Chronicle resetting up for a second fault line towards. Just misses the aftershock a little too high. อุ้ยแม่งแฟด Oh, but that shot's gorgeous. เชี่ยแม่ง from แฟด Jordan จากบ้าน from Demon One, but Leo gonna levy this out. คนนี้เขาแฟดจากบ้านเข้ามาด้วยเหรอวะ But again, the man who holds all the cards is เหี้ยังแม่ง Alpha. แฟดห้อง You เว้น see him ได้วะ relaying the information now. He's spotted Com behind this wall. You can see the response coming in as well. Leo already going to start that tour back around CT, so they're able to stack their deck, right? Like that's always the point of this. Alpha's drifted into that discipline corner as well. Yep. Camera finally removed, but Chronicle with the trade, and still EG ได้โบนัสลาวเหรอ not finding the full ways to navigate ชิ through บ this. หาย Now แล้ว they've เช็ค got ไหม so many problems on เช็ this คไหม side. ละเอียดไหม They โอ้ย try วิ่ง to กลับ waste โอ้โห seconds. กำลังจะตายอยู่แล้วเชียร์ Hope the Chronicle lets you leave. Not gonna happen. You gotta force it yourself. เย้ยใครสั่งวะ Halfway out, and they are running for their lives towards B. เหี้ยบูท Have time to get this เหี้ย plant บูทแม่ง down. เอาอีกแล้ว Set up a little bit here. Alpha actually on the round the world mission. Going to come back towards B main here. Safe plant ช though. นะเลยเหี้ย Not แค่ going to be เดิน exposed กลับ towards ชนะ pillar. เลย EG stack up towards heaven or hell here. Ethan previously punished from the same position. Is the awareness there once the time has passed? And Leo's not being quiet about this at all. He wants ส the วย attention. ลีโอ Needs his own แฟด flash คม for it. Double stack's gonna work out. They're not gonna let him past. So it's just Alpha. And Ethan does look vulnerable. Audio cue heard for sure. โอ้ Missing. Not enough for Alpha that time. And yeah, he's งาน got so many งานศิลปะ targets. ครับ They're เมื่อกี้ all งาน gonna ศิล make ปะ very different. Big งานศิล round ปะ for Jorgamo, but bigger picture, Mike. It looked very aware of งานศิลปะ that นิดนึง reliance on that A piece now. Do they continue to find new options and ways to address this? Sure, but like I said, the reason I'm looking for this adjustment to be forced early on is because it puts Fnatic in a position where they can stack 3 towards B main. Chronicle set up a fault line from heaven. It opens up so many possibilities for them. Even though this time around, it kind of just looks like a util dump and maybe hoping for a free kill, but ไม่มีรีแอคชั่นอะไรจาก with โค้ชเลยครับ question marks elsewhere on the map, actually drift back into a second trap play in นิ่ง ropes. เงียบสยบ Again, a little off with the aftershock, sure, but it's like Fnatic actually just ไม่ได้ย้ายไปไหน Strat ฮะอยู่ roulette, นี่ครับ actually. อยู่นี่ Yeah. going through another You trap need- play here with the fault line potentially. I'm say actually Durkin not cleared by this. Wow, now he's cleared. But ปืน I've โผล่ got to say, EG, I don't mind ภาพ that นี้ Fnatic ปืน try to โผล่ go for this. ต้อง EG มีอะไร have โผล่ been สักอย่าง high priority แม่ง in ยิง taking มาก่อนเลย towards เฮีย middle, pressuring off the back of that through vents potentially towards A, or that nice adjustment back up towards B. So using that as a keen pivot point. Now, can they exploit that rotation? It's very difficult when you've got that Cypher, though, sat there with that safe bit of information. They can pull away Chronicle, the early man, cheat him over towards B. Having full faith in that very late setup. Jorgamo still showing a lot of presence, while we can see the rest of EG congregating back around towards that A อื side. มมุมกล้องสรรหาเนาะ At this point now, ให้มัน even สวยให้ with ได้ no information, the smokes at least here. Alpha will get an indicator nice and early on. Jorgamo pops the showstopper, might actually be able to Bloody hell. catch Fnatic in rotation here. Okay, it doesn't get what he wants, but they still haven't got to the site. They haven't made that cross just yet. Now the first couple of steps going to ไซ come น่าจะเคลี through. ยร์แถบ He ไม่มี wants คน clear ยิง through อุ้ย the site, but Alpha's connected towards Ethan. Next up, Oh, Boomster gets it. oh. Jorgamo. Cross ain't safe anymore. Spike picked up. Oh, comes Oi. in. Chronicles got Boostio and Demon 1 and Com. And left แม่ง in ทะ a ลุควัน dire กันรัว scenario.
17 seconds, no plant to their name. แล้วโดนล้อมแล้วครับ Getting close. เฮ้ยใจเย็น By Demon One. Next เอ้า challenger to come through. เอ้า Demon One still looking. Might lost the angle he has. Chronicle that bit closer. Come, turns on a dime. He เอ้ย tried. นี่เฮียอะไรขึ้นมาเต็มเลย He failed. Fnatic pulling out another round. อ่ะบูม here. ลูกทิศแบนมั่วเอาได้ครับขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยคืออะไรเช็คหลอกหน่อย There's ข an อเช็คหลอกหน่อย opportunity with that showstopper. You can see almost catching Fnatic. The stars are almost aligned for Jorgamo. ลูกทิศแบนมั่วแม่งฟ้อง These late แม่ง round ฟ้อง hits ไอ้เหี้ย towards A, Fnatic are always able to stay ahead of them. Even here, just กดแล้ว one kill off the กด trip แล้ว potentially, and Fnatic then have to just sit back, force the plant out. Even here, I mean, forcing the first plant to readjust. กดนานละ And สัต what, ว์ 12 seconds left on the clock. อ๋อแต่ Nothing is แต่ comfortable มัน towards A side for EG. มันมาฟ้องไงว่ามึงแบนมั่วไงทีประเด็นคือมึงแบนมั่วเหมือนเดิม ที่มันกำลังจะสื่อ Now he's starting to มาอีกแล้ว address those คอมโบ problems. นี้ Look โอ้ย at you. Oh, Fnatic รวบเลยครับ for the Starker once อุ้ยคนเดียวเอาเลยเหรอ again. ฟนาติก He's got one down. เชี่ย Jorgamo เอ้า right back into the paint shell from the Yeah. grave. Jorgamo drags him เด้งกลั down บไป with โด him. น And now, a เนี่ย 44, Fnatic but รู้ look at the รู้ว่า punch มี there. หนึ่ง It ตัว is recoverable. รวบเลยครับ ตัด Really, หนึ่ I ง mean, Demon One will be fine, but his boostio on that Sheriff, there could be a problem. Comstade posted up behind this. Perfect read from Fnatic as well. คิดดีนะ The script basically now go to a แบบว่า 4-1 ก็ stack คือ with รู้ Alpha ตำแหน่ง being ไอ้ที่นั่น solo เด้งมา towards ชัวร์ก็ B. เลยสวนแม่งเลยละกัน Demon can get done here. Maybe อาจจะได้มากกว่า1แต่ได้1แน่นอน โอ้โห ดูดิ He finds a spam. เอ้ย The spam of ต้องการ the แพทใหม่ด่วนครับ trailing มันจะ through. ได้เลิกยิงทะลุควันกัน Demon One, who's a big proponent of this round, looking maybe a little bit more competitive, but Chronicle on the side can advise some time. Gives himself the angle and gives himself the fight. The paranoia sent in is ส perfect. ตันไปอู้ลงแรงจัด โอ้ Bullied around the map. โอ้นี่ไง They นี่ไง can't get past Ramp. They can't get past Chronicle. โหดไปคือ Setups being demonstrated here by Fnatic. I wouldn't be surprised to see a timeout as early as this. ผมโดนแบนมั่วใครรับ Potentially ผิดชอบ in the following round from EG. Yep. โดนตอนไหนวะ อ๋อไอา As ยุทธ์เนี่ย pace นะ change comes through, พี่จัด like การ I ให้ said, the read from Fnatic is sublime. Previously, ไอ้ EG แบนดอม finding มัน a ไม่ lot of ค่อยมี value รี on คอย this นะ pop ก็บอ towards กเลย ramp. เดี๋ยวกูไปใช้สกินนี้ดีกว่า Double satchel across from Jorgamo. เช็คหลอกเหรอชิบหายแล้ว ถ้าเช็คหลอกนี่ไม่มีนะ ไม่มีให้เช็คนะ And back to basics here. Fnatic แล้ววัน Alpha เว back on A site. วันเวโบสเตอร์ Talk about bread and butter. Certainly the case for Fnatic. You're starting to see them flex a little bit here. Starting to see some of that depth and capability too. Yes, we know the strength of Alpha's positioning, but ขวาล่างมีแชทมาอีกเหรอ สิงโต holy shit เอ้ยมึงจะซิปมาทำเหี้ยอ่ะเดี๋ยวแบนแม่งเลยไอ้สัตว์ บอกแม่งเลย Back to this middle progression. Demon One looking for that first opportunity. Pop flash in. Joker on the other side, but it's the jump spot from Leo that could give away the game here. Yeah, Demon One looks very dead. It's actually calm to go down on the other side of the map. Durka's rain shell's going to find Demon One. Another player. เฮ้ยทำไมมันขึ้นวะเฮ้ย Just a frenzy, two sheriffs to work with now, but a จะซิปมาทำไม 3v5. คุย Jorgamo tries to slip through. If he did get spotted there, Chronicle still holding the corner. Ethan. เอางี้ เดี๋ยวกูเชือดไก่ให้ลิงดูก่อน Responses there from both Stone. มึงถือว่ามึงซวยแล้วกัน Poised here to clean things ถือว่า up. มึงซวยแล้วกัน Leo will fall. 30 seconds left. มึงจะได้หยุดสักที Yeah, it's. I hate to say it, but this one's feeling pretty reminiscent of the first split between these two teams. Yep. Need to see that switch up from EG, and whether or not they feel กูเชือด comfortable ไก่ให้ with ลิง the ดูก่อน answer being some set pieces, choreographed executes มี here, มี but มีใครโผล่มาอีกไหมใครแหลมมา จะได้ไม่เสียเวลา Fnatic barely breaking a sweat, honestly. They are dictating the game right now. And Fnatic are traditionally incredibly strong, but it feels rare to me that I see them being so proactive in determining the ไอ้ outcome แก่ as ว well. ง Like การ some วา of โล these setups ทำตัว and set มีปัญ pieces หาไอ้ that สั are ตว์ very much, I guess, determining the full pace of how the round กู plays ทำอะไรผิด out. อีกอะ This feels a lot like what we saw Fnatic do versus Paper X on Lotus, where they นี่กู were ทำอะไรผิด they นี่ were waiting for Paper X to just burn up everything, Yep. rush towards a site. อันนี้มึงหรือ Like I กู said, ที่ just มี find ปัญ one หา or two kills when that deep dig comes through. Actually, we've seen this trap before elsewhere. Jeez. Not executed correctly this time around. Durka actually pops the showstopper here to try and find something.
So it actually does come through a ton of damage onto Ethan. Demon wants deep. The Demon won't slip through. Yeah, How has he's- that happened? Way deeper than expected. Isolates Boaster quite cleanly. I don't think Boaster had any Ui. idea that anyone could be up by Melrim. ขอบคุณครับโฮลี่ลาลิส มาอีก Open up แล้ว space ขอบ and คุณมาก found the kill. I feel like that's the first time a trap player has actually been punished. ขอบคุณมากครับ I mean, it looks like Fnatic went for the gamble of clearing over towards A. They find nothing. They now know what's coming their direction. It's going to be Leo on the other side. The man และรับศึก that หนัก caused them all that hurt on this very ลี site. โอลีโอมีแฟลชทะลุไหม Decide to play behind. The Viper's pick going to go up. 30 seconds left. Fnatic looking to flood here. I mean, Yeah, there's but look two at already Jogomo. inside the pit. How deep do they check for this guy? As soon as this goes, he can absolutely be the death of them. He's going to find one, but Chronicle took down Yeah. Boostios.ทีนี้ How แม่ง much ลอง more ข can อง Jogomo do? 23 Demons ตะ found เวฟอ Leo, ร์ดิ so ส it's all going their way, นี่ but he ไง can't โด quite น see ไป these players. สัตว์นี่ลอง Down ของ low on HP. Chronicle can't ผมไม่ recover เหลือ in เลยเลย time. One held it. ได้ที่นี่ลอง A ลอง little ข bit อ of อีก life ตัว in หนึง EG now. I said the first time that actually the trap play doesn't แม่ go ง in คือ favor พว of กมึงไม่ Fnatic. ไม่ And ไม่ไม่อยากดูใช่ไหม benefit being EG not only find that space, control I'll mid, be song. they find a kill on the back of it. Close to falls. Yeah. So I have no idea how he's been allowed to get to that position behind it. Like I said, we've seen this trap play with the camera, the fault line, the paint shell, the aftershock. Everything gets dumped into where Jorgamo drifts into vents, but if it ขอบ was คุณนะครับน้อง execution โพลี slightly อาลี off ข or อบ the คุณ timing 25 was กิฟต์ slightly ซับ off, นะครับ แล้วก็ K EG K capitalized from it. Second on the board. They're looking to fight out in middle as well. I think, yeah, I was going to say, the only thing is the detriment being it's drawn the operator out for Durka. Yeah, big challenge. Dog dealt with, gets back to his angle. Flash has to respect it. They're now closing up. He was fully blind. Did he see Jogomo? I think he did. Now he does. And now he's in a little bit of danger. Paint shot to the feet. Does he get away? No! Durka denied. And they get away scot-free. Another first pick here. สัตว์สิง Untraded. โต And EG able to slow down ไอ้ behind เหี้ย this. Both that paranoia What? invested, but Hey. on a พว wild กมึงเป็น swing. เหี้ยอะไรวะเย็ด That's แม่ a little too มันขึ้น ambitious มาพวก there. มึง Might ก็ need ช to อบกัน cool จัง down เน a อะ bit himself. ไปเย็ด Give it แม่ over to เสนอ opportunities now. หยอก Not anticipating ไม่มีหยอกครับ เรื่องจริง being ครับ boosted up on these double เรื่อง boxes. จริงทั้ง Maybe เพย์ thought he ครับ had ถา that วรหมดครับ safety พวก net นี้ with the smoke still being up on the ไม่มีหยอก stairs, ครับ but definitely looked awkward. ไม่มีหยอกครับผมไม่ถาวรจริงครับ Alpha just set up in คือที่ทักมานี่ถาวรเลยครับ such a ratty position here. Adjustment on the camera. Tripping ไม่ต้องปิด towards ฮะ vents. มาเลยฮะ But เด้งมาเลย I was about to say, I Chronicle's was been going to say, so yeah, nasty. nearly lining them up. Gonna pop the showstopper. 30 seconds left. Trying to clear that space through here. These late presences in mid, coming out this time from Com, for example, really nice. Trying to keep some control of this map, limit some of those options. How long does he hold this though? 1 to 7, not exactly a headliner performance, but the value on this could be huge. The operator looks like the key prize they want to take back into their hands. And Com's heard the swap as well, so Got to know that. Com will look to challenge here. มึงเล็งทำไมอ่ะเพื่อนนั่นเพื่อนกัน 2.7 now. เรียบร้อย I don't think he's spotted. โอ้ Oh, that's huge. That's the operator down. Gets picked up by Lee. เฮ้ย Big gap though, Sat. close for anyone else for EG to come back and retrieve this. มันบล็อกยังไงวะ เนี่ยเทรนออฟ Yeah, Leo's rifle in hand. Doesn't want to risk it. Okay, fair enough. I mean, a chance here to maybe get one back on the board regardless. Yeah. I think Chronicle can certainly drop one out if he wants to. But EG follow up. Find their third. อยู่ทวิต Sentries, they seem อยู่ทวิต like ไปตลอดครับผม อยู่ทวิต very ไปตลอดนะ straight, ตอนนี้ยัง like ไม่มี that ยังไม่มี follow แผน post การ for เปลี่ยน sure, แปลง that's ใด why ๆ the ทั้งสิ้น place above the box. I แต่ think ก็ it's จะมี really ไป out of ส it. ตรีม But I ที่ think แอ finding ฟริกา Durka as a อาทิตย์ละ start ครั้ง there, going นะค for รับ those openings is getting a little bit more dangerous. Do we see a switch up a pace? Do we see Fnatic adjust themselves? But traditionally, you'd see Durka post up in that same position as the Jet and have that get out of jail แต่ free น้องรถ card. บัสไป 1 ปีนะ Doesn't have the same ใครที่ติด safety ตาม with the น้องรถบัส satchels. ก็เจอกันที่แอฟริกาทีวีกันได้ยาว Satchels, Jogomo ๆ ไม่ได้ไปไหน beginning นะ straight up ใคร towards ที่บอก vents. บัสบิดไม่ได้บิดนะ แค่ย้ายที่ Starting to เฉย determine their own destiny here. Durka noted. Paranoia sent in the swing. อุ้ยคอมโบนี้ Gorgeous timing it. You can see the synergy. เฮ้ยแม่งเป็นตัวที่มีโมบิลิตี้อะเด็ I don't see any damage done. I mean, Demon 1 took a little bit of chip damage there, but Ethan immediately heals him back up. ไม่บิดได้ไงตอนนี้เหลือแต่เก้าอี้ That's a follow-up อะ though. Bloody 22 hell. HP now. You have to get healed once again. And that's, yeah, all the way back up to 100, so... เช็คหลอกแป๊บ ไหนมีเป็นตัวอยู่ในเฮีย If they try and go for this ace split,
And they make Much noise. safety. Yep. He's got to know what's coming in. มันเพิ่งมา Chocobo wins that? ทามมิ่งเหรอ And now อันนี้คือทามมิ่ง the เหรอ pinch, right? Does Alpha do เฮีย something? เล็งตั้งนานไม่มา Horrific to EG. He's going to catch Com at the very least. TP taken, posted on the side. Catching out Demon 1 seemed none the wiser. Now the timing on that, okay, didn't expect Jorgamo to be working around by that tower, but now look at the lurk as well coming in. Busio, late presence in middle, but can the two weather the storm on Super this Bus side? นี่ They've ของ got จริง three นะ players เฮีย facing them down. Timing is everything. Flash ไม่ใช่ว่าใครๆจะก็ทำได้นะ Alpha's one to ไป catch that. ไปที่นั่นยังมีคนดูเยอะ Durka did just double check Vents, by the way. Lao He's trying to fan bait out Boostio. And he's done it. เอ้ย He's going to catch him. That's the lurk gone. โอ้ถ้ากดโดดก็เรียบร้อยดิบูท Jorgamo and Ethan gonna need a big round from Ethan here. 6 seconds on the flash, but it's อุ้ย actually ฟา Jorgamo เจอร์ให้เม็ด to เดียว deliver. โอ้ Jorgamo with an ace. ขอมุมฟาเจอร์หน่อย ขอมุมฟาเจอร์หน่อยครับ Throws it at the ทีม very งาน end. Doesn't ขอ drop รี the เพย์ ball ฟา by เจอร์หน่อย any means, and Fnatic pick back up. It's เฮีย 6 แม่ง now. แทบ Beautiful awareness shown by Durka there. You can see him heavy stepping, spamming a couple shots here and there. ขอหน่อย Beats him out of that lurk มาแล้วครับฟาเจอร์ perfectly. เอาไม่ใช่นี่ I'm saying actually this adjustment of Wow. Alpha's utility and the setup as well. ดูฟา Couple เจอร์ดิ times now EG where they have looked to increase the pace a little โอ้ bit. โห Oh my god, Alpha. โอ้โห I mean, Hey, looked here, a little เล่นด้วยยังไง snappy อะ from the other POV, but เล่นด้วยยังไงอะ beautiful stuff. โอ้ He โห almost got a smile from Leon. Yeah, almost, It was- yeah. It โอ้ didn't happen. ไม่เล่นด้วยนะอย่างนี้ 6-3 now. Jorgamo. Okay, that's audacious of a beginning. EG following up with this pace change though. A little more aggressive, a little more bursty in the open of each round. Alpha forced back a little deeper here and actually nothing. โหแล้วควัน aggressive กลางเลยฝั่งนู้นคิดมากเลย ฝั่งนู้นคิดมากเลยครับ แค่ควันลูกเดียวเลย So now I'm ทำฝั่ง interested นู้น to คิด see มากเลย where Fnatic lean on นี่ this ต้องน setup. กใกล้เดี๋ยวดิ Minute 2 towards แย่ Vents, ควัน both ควัน towards ของ stairs. ควันโบเตอร์ลูกนี้ดีจริง A-side giving up for retake. ระแวงกันใหญ่ Maybe on the back of the Rolling Thunder being available. Okay, poster identified. Jorgamo closing in or just posting up? คิดว่า 3-0 ครับ แม่งมาเหนือจริงเฟนติก There. congratulation รอเลย Now paint shell. มาแน่ Primed Boaster. โบเตอร์ Let's see, I mean, there's a flash coming his way. Bop! Paranoia should be Fast time. excellent. That should catch โอ on. เค Demon ผม 1 breaks ahead of it. Takes out Boaster. โอ้โห Leo overwhelmed. Demon 1 side. ฟาเจอร์ Catch ฟาเจอร์ยังอยู่ a light in หู this แล้วอันตี round. ดีจัด Denial Chronicle of that pace change, so they อุ้ย can't get closing on the side. They're being held back here. Chronicle trying to close them down. He's got Alpha by side, but the timing is โอ้ยืน right. นิ่งเลย Chronicle. แล้วยืนนิ่งเลย อุ้ยแล้วเกี่ยวหัว He gets a แล้ว dink. He's a down low, but they overwhelm Alpha. And EG have taken the side by storm. แล้วเหลือคนเดียวมี Spike in ระ the เบิด hands of Ethan. มีของ Yes, เยอะ he's ครับ the lowest ไป on the ก่อน board. ตัวแรก เบรกไป Now it's a little bit dangerous. Gets a little bit อะไร worrisome because it is still Durka on the other side. Any other อุ้ย player? ไม่โดน ถ้าโดนนั้นตายโหงอะน่ะ That's in. Didn't get what he wanted there. โอ้ Ethan's out เหลือ 10 10 HP. That would have been huge if that connected. ไม่รู้ว่าเจ็บเพราะเขาเป็นคนยิงเองครับ What do you do with this? ถ้ารู้ว่าเจ็บมันเอาแน่ To Nah, I be think he's done. given it up, Yeah. yeah. And you look at the funds. Durka ถ้ารู้ down ว่า to เจ็บมัน 100 เอา credits, แน่ cannot buy back, no showstopper available. Beautiful as Start. well, yeah. Boaster connects with the paranoia, but Demon 1 actually Closes in. capitalizes on the near side, inside that cloud burst, follows up with 2 more. Big round from him. มึงว่าการแข่งเมื่อสมัยมาสเตอร์2กับตอนนี้ต่างกันเยอะไหม Cling to ใน this ด้านการ rifle. แข่งขันนะปั๊บ I'll come back อ๋อ to the same ใน point มุ though. มพี่ EG นะ now เอาจริงพี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอครับ stepping up the pace, and that's the awareness you wanted ไม่อยา to ก see. ตอบ Like มั่ว I said, ๆขอ these ตอบ late ไม่รู้ดีกว่า rounds เพราะเราก็ไม่ได้ were วิเคราะห์ because เจาะจง Fnatic ลงไป were อะไร winning ข the นาดนั้น information game. แต่ที่แน่ๆคอมมัน Time เปลี่ยน and time again. I do like seeing these players, especially from EG, ก็ไม่ trying อยาก to ให้ข้อ pressure มูล Fnatic มั่ว early. ๆถูกไหม Puts ล่ะ them under a new sort of, I guess, problematic issue, right? It's like, okay, how do we deal with this? Do we have to invest our utility early? Do we have to be a little bit more heads up? They can't then take any of that early space for free. They have to be ก็ very ดูเฉ diligent. ยๆดูเอามัน Now it looks เฉ like ย the adjustment from EG is maybe ความ that คิด pace พี่ change ไง going towards that A side. We haven't seen ๆก็ that เป็น test ความคิด quickly ที่ yet. มั่ว That's when you get worried though. Yep. When you ก็โดนอยู่ test ดี the anchors of ไอ้ Fnatic. ไอ้ที่บอกว่าผมพูดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วลงท้ายด้วยความเห็นส่วนตัวอะไร On the เงี้ย back of that wall being invested. ก็ But รู้สึกว่ามันป้องกันตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้ามึงมั่วมึงก็โดนเหมือนกัน Alpha won't be spotted on this double updraft. Sat safely behind that pillar. Could have progress elsewhere though from Fnatic. เหมือนแลดูต้องเหมือนแลดูตั้งการดนะแบบพิมพ์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงท้ายด้วยความเห็นส่วนตัวเห็นเยอะแยะนะครับในคอมเมนต์ใน Facebook At worst, they're in middle, right? Another แต่กูว่า big ถ้ามัน win มั่ว for หรือมัน information on the side of แปลกๆก็น่า Fnatic. จะโดนทิ่มอยู่ดี Seeing nothing. Alpha
We'll get the info on this. He's calling it now. แต่ก่อนเข้มข้นกว่านี้ He still has Chronicle nearby. แต่บูลาวง We're การ around ไป the ก็ minute จางล marker ง here. So the Seeker's going to come down, reveal pretty heavy presence towards CT. Flash towards backside, finds nothing. They start moving forward. Clearing as they go. Not Die! this time. เอ้าไม่มีใครยิงมันหน่อยเหรอ Should be there. Don't think that's going to be denied. Nope. สวยไฟคมๆจากโคนิเคิล Oh, look at this positioning. Oh, Boostio got caught out so badly, but a big trade for Com. Boot Jordan pad. then trying to pick up the pace a little bit, trying to survive by CT. แล้วจากิมู Three ไม่ players น่า on ร the อดแล้วครับ outside, รู้ตำแหน่ง Leo up towards heaven. ต้องมีคนมาเทรดจากกิมูอ่ะ Pop out. ไม่นั้นตายฟรีนะ He's not got a flash at all. 10 seconds. The turn of the flash โอเค is good มี for คนมา Ethan เทรด though. ครับ And ถือ now ว่า the ดี brawl begins. เอาแล้ว He โคนิ gets เคิล away with his life, but it's ยิ a งทะลุควัน 3v2. ตายหาไปอีกหนึ่ง Fnatic hold the numbers here. And Com, that's dangerous as hell. และรู้ตำแหน่งหมดแล้ว Getting away with that. Information about to be fed แล้วคนนี้ through ขึ้น Ethan. พยายามแง้ม Position บี now เมน noted. Diffuse started. He's got to try and deal with some of these players here. There's so many problems though. โอ้ไม่ทัน Ethan, ละ this could be everything. It's not going to happen. Leo holds him at arm's distance. เชี่ย And เล่นกันโคตรดีเลย Fnatic ว่ะ again deal with EG. Heartbreaking for Boostio to fall there. He's the late post-plant piece for EG. With that gravity run, we've seen it แม่ง before เล่นกัน as แบบ well. ดีจริงอ่ะแบบว่า3 คนน่ะทำแต่ละหน้าที่ที่แม่งแบบซิงโครกันหมดเลย Oh. Leo's very good at this game. That's heartbreaking. I think it might even just be a mini-map moment. Yeah, more than likely. More than likely. Maybe look at that little post-plant We're going to setup. have a brawl here. Look Oh, at the here we mini-map. go. แปลว่าอะไร Set อ่ะ up with the fault line once again. ไม่รู้อ่ะ Yeah. ไอ้เหี้ยกูก็พูดเอาเทพไปกันนะ Pain shell in. They're committing. They want this fight there. Ooh. Got two dead. EG. They've strewn across. เฮ้ย the ground. แอปแอร์เรียบร้อย And Alpha แล้วรอบนี้มาเล่นตื้นครับ We're gonna expect โอ้โห this. อันพิดิก It จัด looks none the wiser. อันพิดิกเหี้ย Oh, Alpha. This เฮ้ย man's ของดีนะ controlled half of this map. ปกติแกจะอยู่ไกลรอบนี้แกเอากล้องมา So มา many มา of แบบ these set pieces มา for ตบเลยอ่ะ Fnatic. Create so many options, so many opportunities. ของดีของดีของดี Reflected here in the control that Fnatic have. Boostio though. Catch on. Chronicle not spotted and will punish for it. Ethan though. First response. There with the follow-up. An 8-4 half for Fnatic. Absolutely is. Can they try and change the outcome now? Fnatic sitting with 8 rounds on their side. EG with merely 4. And as I said, the pace จะดูไงให้จบแข่ง suiting มาแล้ว Fnatic to a T, and Jorgamo being hunted down very early on. Forced away, you can see the comp. โอ้โหตาล ตัน And out of this Regency world, เข้าด่วน adjusting. อ้าว Jorgamo gonna get one back. Ow! Hold on. They're going back to back, sort of ridiculous hits. ไอ้เหี้ยแล้วทำไม here. เสียง่ายจังอะ What is going ไม่มีใคร on? Leo cover เลยเหรอ Poster now? นี่เฟนติกพลาดกันเองนะ Okay, time's added to this now. Time's on their side. They can Ủa, không mà isolate lèo. post up. He's been spotted. ชิบหายแล้วโบ๊ท But we've got to think about that additional player. Where is Oh, Leo in board this? yard. D1 took down post up. Frenzy to hand. It's a bit of a mess Hey! at this range. You can see the smile creeping up on his face. He was not going to outdo the sheriff there. Diffuse comes in. EG, they get the first and the second half. Jorgamo slips theอะไรวะ net นี่ here. You can see Alpha คืออะไร sets up towards ramp. น่าจะ It doesn't ระยะไกล catch มั้ง him. First plant punished. And Jorgamo even follows up ไม่ on มี it. ใครดูข้างบนได้ไงวะ ปล่อยให้มันมาได้ไงวะ I didn't know where the camera was there. I'm not sure if Alpha's sat in camera looking towards something, but like I said, Jorgamo Oh, just yeah. slips through undetected. Team 1 testing his mouse one button, obviously. Wow. That's good. I'm saying is, if Yeah. he gets back to the form of the last few weeks when he was popping off in-game and in the interviews, then that's the scariest thing for Fnatic to worry about. The scariest ดรอปอะไรเหรอ วันนี้ worry วันนี้ here มี at ดรอป the อะไร moment เหรอ is Fnatic can convert these second rounds. They've got sheriffs, they've got frenzies. Early information has รับ been เลยละ found, กัน but Jorgamo better be ready for what's ขออนุญาต coming รับ his ก่อน way. แล้วกัน There's potentially a lot of players looking to maybe punish that Rank up rotation card. as well. Chronicle and Boaster. แล้วกูได้แล้วด้วย Gotta look up middle. Most of my games have just tucked to the corner for now. Anyone lazily clears through and he gets a freebie, but looks like the end goal will be that A site, and EG respecting it enough to sit deep towards CT. I think maybe that Lotus round 2 loss sticking in their heads right now. ดูในโทรศัพท์ไม่ได้ครับ ไม่ได้ Much deeper hold. ไม่รู้ Android ได้ไหมแต่ iOS เนี่ยไม่ได้ Only spot Dirk. พี่เคยดูอยู่แม่งไม่ขึ้น
Com got to be careful here because he's tagged down to 70 HP. เอา Android ได้เหรอ Okay, they're backing away though. เอ But อ we haven't seen that full แม่งเหลื่อม rotation yet ล้ำว่ะ from Fnatic. เหี้ย Like แม่งไม่เท่าเทียมเว้ย until now, really taking all that long route through T spawn. EG haven't pulled players either. ตาย You can see that เฮ้ย they have got the เฮ้ย additional man there. Yes. เฮ้ยมึงรอดเหรอ There's still 2 on the B side. You still have Demon 1. ไอ้ยะ You still have Boostio. They haven't overly rotated away, and that's big info. Demon 1 doesn't need to overdo this, but again, I guess you can't play normal 5v5 Valorant against Fnatic. But you can ask Boostio to absolutely decimate them on the cross. And Boaster asked to fall, but fall nonetheless. EG getting the second. I'm curious with this setup here whether or not Demon 1's going to be pulled across towards a B site hold. We know Boostio targeted in the previous season, and actually when he was anchoring on B site, and he's fairly committed positions around pillar towards backside, playing on default. ดูใน iOS ได้ There's something else that แค่ต้อง Fnatic รับดรอป definitely ใน look คอม to อ๋อ คือ address. คือมันเพิ่มใช่ไหมสมมติต้องดู1ชั่วโมงก็คือนั่งดูในโทรศัพท์ iOS เนี่ย1ชั่วโมงมันก็ได้แต่แค่ต้องมารับดรอปในคอม ใช่ไหม อย่างนั้นก็ถือว่าได้ Maybe on the buy round potentially we see what I was talking about, but here it's a double stack. ส่วนเรื่องของเข้าเกมเลยไหมเนี่ย Oh, ไม่ this รู้เหมื could อน be กัน devastating for Fnatic too. Yeah, Demon 1 goes down, but there's still Jorgamo here. Can he get out with his life? Yes. So they've taken away Durka. Alpha making slow, but เฮ้ย continuing เฮ้ย on เฮ้ย progress เฮ้ย over ตึง towards นะ A as ตึงนะ well. โดนเรานี้ตึงเลยนะ Guardian as well, Jorgamo. Alpha trying to อุ้ยแล้วไม่ปล่อยไหลอย่างเงี้ยหวานนะอย่างงี้หวานนะ แต่ก็ไม่กล้าไหลเหมือนกัน อัลฟาเจอร์ Plenty of time to work with for Fnatic. Ethan will actually catch most of that. อัลฟาเจอร์ไม่กล้าไหลว่าเพื่อนไหลเลย Actually, a little bit of a red herring. ไม่ to มี be อะไร honest. เลย They're a little too long. I mean, you still have someone like Com โอ้โหถ้าไหลอะเสร็จแน่ leaning like he can hit that A side if he needs it. Problem being with Boostio on a judge, if he gets pinched from heaven and main, it's going to be so hard for him to find value. Yeah, the only bonus is there is no dog anymore. The flash didn't quite crest the corner, so Boostio gets another shot at this. That's massive. มีเรื่องละ One อย่างนี้ mistake มี for the เรื่องละ flash, and it doesn't work out for them. Com's fallen, so no support systems on the way. Boostio is อย่าง living นี้ on มีเรื่องละ borrowed time. 28 seconds as soon as that. มีเรื่องละ Another. They've all gone through on heaven. Ethan spots out one more, progresses forward. Oh. Oh my word. เอาละ Dare I doubt Boostio? เริ่มมีกลิ่นอย่างนี้ถ้าบนนัดลาวอย่างนี้ The slightest of errors on that flash เริ่มละ plays him in perfectly with the judge. And even just using the dog earlier to clear out Yeah. by B, couple of those key tools taken away from them, and suddenly that judge becomes deadly. And that flash, as อย่าง you นี้ said, 8-8 แน่นอน longer around เพ the ราะตาหน้า corner. เฟนติกจนอีก One enemy remaining. The flood comes through as well. The reinforcements arrive just in time. Let's get it, baby. EG ไอ้เฮียนี่แม่ง will do what they've done Palangan before, bom, yes. Gina, But put themselves back in a position now with 3 rounds unanswered Season, now. season, One team. away from Fnatic. Light investment here from Fnatic. Stingers. Spectre. EG gotta respect this. They have to be so crystal Cut clear ngang in these liền, rounds yeah. because, as we've noted, the threats can come from bloody anywhere with Fnatic. Alpha could hit, this nutty shot over towards A, and then suddenly Lob. it's, โอ้ย someone like Ethan no. on an island. Oh no. Yep, hello. โอ้โห And now Ethan's on an ทุก island. อย่างแม่งเข้าข้างอัลฟาเจอร์ Into this. อ้าว Luckily ไป for แล้ว them, Ethan is solid as a rock. Demon 1 wants some information. He finds almost too much. Takes away Durka's head. The จริง paranoia โดนเหรอ doesn't find them anything. เชี่ย It's เม็ด a สุด response ท้าย to โดน slow there. The counter utility to deny that. เม็ดสุดท้ายก่อนแดนแม่งโดนแล้วคนที่เข้า Ethan actually spots out Chronicle on the Trailblazer. Combo here to provide some support. Boaster trying to counter that back, but a ton of damage done. เฮ้ย Trying to go for that deep swing. Not going to have any of that. EG. Bring us back to 8 apiece now. Very well controlled, actually, to still have 4 alive. ซิ่งเงิน There's ไป a ปะวะ couple of really scrappy engagements I thought going on. I thought Heaven was going to be a bloodbath, Yeah. right? Like, managing to get away with that many standing is quite surprising. ฉีกเป้าอ่ะฉีกเป้าอ่ะโบ๊ทเพื่อน Only the neural theft available for โอ้ Alpha ย inside of Fnatic, but one away for the TP, 2 off the showstopper. Actually similar for EG as well. สวยแล้วมึง Blade Storm งานนี้ in the hands of Demon 1 though. Watching this spot. I think here, yeah, on this round in particular, Demon 1 back over towards B site to address
potentially what was a Oh. concern last time. ไอ้เชี่ยกระโดดข้ามแถบ Exploration, actually. Look ไม่ at โดน this. แถบเฉย We didn't see a lot of this last time. ไม่เสียแถบครับ should เมื่อกี้ reveal Boaster is holding on towards this, but not going to draw blood necessarily. But that's big info again. You're relaying all of that. You're starting to get the picture of what Fnatic looks like while they're working early in these attacking rounds. ดูช่องพี่ได้ของดรอปครับ ได้ของดรอปปกติครับ If Boaster's posted up in this lurk and finds a kill potentially, he will be able to TP back across to A. But where he's at right now, he จบ can't นี่ really ก็มีทัวร์ไทย invest ต่อเลยเหรอ towards A ดู side. กันอุ้ยเกือบตายครับเดิร์ก Taken Let down me to about heal. 40, but healed up here. อยากดูทัวร์ไทยแล้วอะตัว Ascension เนี่ยไม่ได้ทัวร์ไทย Flash. They have, I guess, the additional So, player yeah. again of Com somewhat playing around here too. Fnatic finding no easy openings. Ethan tucked on side, Jorgamo towards CT. And there's the burst. Durka slowed down though. โอ้โห It's huge! กระโดดไม่ไปครับโดนดูด Out from the trade out. They aren't clearly cleaning through just yet. Finally, Ethan ชิบ swings หาย it. ละ Perfect. The follow-up. ชิบหายละ Ethan, ฟนาติก third for him. Surely no more. 8 bullets in the 10 วิ mag. มีแฟด Alpha on the other side. It's a 50-50. The shots come in. อุ้ย Oh, comes out. จะคัดเหรอ ฟาเจอร์ So 1v3 is not out of the realms of his โอ้ย possibility. But not today. ไม่น่าเลย Number one's gonna take him forward here. เวลาก็เหลือ 10 วิไอ้เหี้ยมันจะคัดยังไงก่อนเพื่อน Tom even looking to support on the back of the flash. You can see those tiny little synergies coming together for EG. Wow. This is beautiful from Ethan. Ice cold from the veteran of this EG roster. They're going to force the timeout of Fnatic. Said it before. People overlook Ethan as one of those like veterans of the game. He's still so young. It's ridiculous how much history that man has. เหี้ย It's like that is huge, right? He popped up this โรเล็ก He's got the old ready to go. He's golden. But that's the pump breaks. Nothing's happened on this streak around. So there's a 5,000 coming out from EG. The Fnatic have gone right. We need to stop this now. We need to get a grip back on this game. Let's find out what we're doing. They're actually ahead of Fnatic in terms of this ult cycle as well. Showstopper and Blade Storm available. Seekers on top. เหี้ยใส่หน้ากาก Deny ตอนกูแข่งไม่มีถ่ายอะไรแบบนี้เลย ไม่มีเลย even this tattered purchase. ไม่มีถ่ายเลย Spectres, Stingers, Guardians. For damage, can they do any? Can they make a threat really occur in this round? There's a couple of, you know, dangerous battles up towards heaven. They lean back into it. Slow approach here. Dirk are going to be left จะ to ร้องทำไม maybe create a little bit of pressure on the back of Alpha. ก็อยากอะ But Trailblazer will confirm. There's no stack behind Durka, and he's removed so เหี้ย early. เหมือนจะโดนว่ะ But it's pulling the rotation. ทำท่าทำทางเหมือนจะโดน hesitation to consider it. Yeah, Boostio just committed back to the site, trying to support towards Demon 1. Flash gonna go in to follow. You can see them trying to lean their way forward. The Flash is fantastic. Fnatic sending crunch towards the B side. Demon in danger. 30 HP. เอ้าไม่โดนละ Fnatic are here. And now two เราได้ราวนี้โมเมนตัมโมเมนต้อยนะ Seekers go through. They want to work fast, but บอกเลย เปลี่ยนแน่ เกมเปลี่ยนแน่ Maybe two towards backside. They're looking for Leo. They find him, but they can't take him down. God's in danger. Switch a chance for a reload. And Boaster with the TP just to get away. Oh! So Ethan denies Leo. And now it's down to Chronicle on the site. And คอ Boaster ร์สไฟกันเละเทะไปหมดแล้วเฮ้ย 30 HP. Boaster's found Ethan. Oh, Fnatic. Always deadly. Always dangerous. You are never out of the round. They actually lean back on a pacey B-site hit. The back of Durka falling very early, like I said. For a moment, ไอ้เหี้ย both Demon 1 and Boostio give up those early angles. บูมบอกไปถ่ายงานไลออดหล่อสุดก็คอนตอนคอร์สเป็นฟินิกซ์แค่นั้น And Fnatic pounce คอร์ส on เป็น the ฟินิกซ์ไหน opportunity. วะ
One enemy remaining. อ๋อสงกรานต์เหรออันนั้นกูคอร์สแล้วเหรอ 899 now. EG hitting the brakes right. This is a chess game. When you look at this, กูแค่ใส่เสื้อลายดอกไอ้เหี้ยแล้วใส่เอฟเฟกต์ brilliant battle of the minds between these two. Mini gave him something in that. It was a lovely little approach to it. I mean, it was just well thought through. And as said, that one fall going from แต่ถ้า Dirk คอร์ส to อะ go ไอ้บัส down on A, that little bit of hesitation opened up just that tiny amount of opportunity. ไม่มี Now, ไม่มี EG อะไร need to เฟี้ยวๆเลยกู form a response. Up until this point, they've been pretty much flawless. That felt like Absolutely. up the sleeve. Let's see if it works. Pull it out. All right, cool. It's given at least Fnatic a goodbye coming back in and one away from Chronicles' ult. Outside of that, though, you noted the ults are highly favorable to EG here. They've got so much on their side still, and the operators just come out. I'm actually surprised to see coming out of a round win that Fnatic didn't get a couple more คอร์สบิมอะคอร์สบิม orbs online here. Chronicle Quad being beam- the key one that you would have wanted to see come คอ out ร์ส of บิ a ม round เรียกว่า win. คอร์สได้เหรอ Puts them in a position to maybe create some early round aggression. Maybe lean back towards a full out execute here. So Fnatic spread pretty แต่ thin. เอาจริงก็ไม่กล้าคอร์สอะไรเหมือนกันนะแบบว่า เรากลัวเป็นแบบว่าที่แบบว่า switch up to the เขาเรียกว่า defense here from ที่ EG. จับจ้องอะ Busio sent เรา back จะโดน towards มอง A อะ site, towards screens here. เขินอะ It'll be Demon 1 and กลัว Jordan committed towards this B site hold. Flash didn't connect towards anyone, so Fnatic get a work in the shallows for a little bit. Closing in the ตัว gap. ตลกเฮ้ย But again, ไม่ they ใช่ have ตัวตลก players. ดิ They have players ahead of most of this utility, right? So Com อย่างงี้ is มึง going ก็ to be ใส่ noted, so he's got to be อย่างนี้มึง careful ไป now. ด่าทุกคอร์สกลายเป็นตัวตลกนะกูส่วนตัวของ Mid กู control แค่เขิน sits เฉย favorably towards Fnatic. Layers of this progress are beautiful as well, clearing so much ๆกูอาย space เวลา for คนมอง Durka. Potentially to try and catch Con with that fault line on the back of Trailblazer contact, but ผมอยากทราบอะครับว่าคนชื่อพิมมี่นี่เขาเก่งจริง ๆ หรืออะไรโหดมากมาอีก Fnatic แล้ว look as if ไอ they're ตัวนี้ looking มาอีกแล้ว more and more towards this A site. นี่ขนาดมันไม่ได้แข่งนะไอตัว This นี้ could มา be อีกแล้ว problematic. Com committed towards site. Boostio just checking anyone hasn't slipped through. ต้องบอกว่าน้องเก่งนะ Right, with น้อง Ethan เก่ง being where he's at, there is no support anywhere nearby. That flash, he needs to get moving. Ethan just กูก็ไม่ cleared รู้ towards heaven. He knows no one's there. The calls should be coming in fast that we are in danger on A. They have to almost over-deliver here. You just heard it as well. Rocket in hand, Durka closing in towards the site. Com is living on borrowed time here. Yeah, he's gone down. Nothing more to be done, but Boostio does very well. Finds to himself, but the response from Durka is gorgeous. แล้วยืดเทปเว้นดิยืดเทปเว้นดิ And a 3v3 post plant. Let's look at those positions. That's huge though. Look how much damage Durka took. เปลี่ยนปืน The swap out here. Demon 1 does have the Blade Storm as well. โอ้น่าใช้มีดนะเว้ยแล้วเอาสไนไปรีเทคยังไงนะ Durka อ๋อมี actively taking ไอ the ตา fight. กิโมใช้อันติ Actively มา looking แล้วค for รับ this. Jorgen มาแล้วครับ unleashing, but he อ้าว has the flash! And now there's so many problems for Demon 1 unleashing Fury. Finds his way towards the first, but the second. You're โอ้ not ไม่ going to เช็ค catch Leo here, เฮีย surely. มุมลีโอโคตรดีใครจะเช็ค 13 ก่อน She's already got one in hand. Both trying to draw the attention. Plays in Leo. แฟด now on เต็ม 1v2. ตามอบ Ethan, it's almost impossible. Fnatic เรียกว่ามอบ outplaying ดี him กว่า now. Double digits made. Gorgeous early เรียกว่ามอบ work ดีกว่า coming in. And this is all on the back of that one Trailblazer. We've seen a similar execution towards mid. เฮ้ย From Boaster พิมมี่ across แรงหนึ่งเลยเหรอ this poison orb. Busio nearly makes this doable. นั่นก็พิสูจน์ได้แล้วแหละว่าเขาเก่ง Boaster with a huge kill onto Jorgamo. ไม่เก่งจะอยู่แรงหนึ่งได้ไงล่ะ ถูกไหมล่ะ Paving the way for Durka to find โอ้ยขอบคุณครั all บ this space on น้ the อง map. นิชลิตมาลาจูแล้วก็ Still กิ้ว ults กิ้ว favorable to กุ๊กกิ๊ก EG กุ๊ก here. กิ๊ก Demon having to depend ข on อบ this คุณซับ now. สไครต์ Com one off the pit as 6 well. เดือน Could be a ทั้ง huge คู่เลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม mid-round ultimate to find. Ethan will spot two though. Alpha and Chronicle revealed. It feels like you've identified maybe an end goal. But Demon 1 looked a little proactive on that. I was wondering if he was actually going to follow that train of thought up further. But Fnatic have now kind of pushed and pulled EG into a 3-man stack on A. Do they dare continue to go down this route though? I think on the back of being spotted here, you can see now actually Durka and Boaster looking to create a little bit of ถ้า pressure แฮก towards ไม่น่า the อยู่ heaven. ได้นานขนาด Demon นี้ still with the Blade Storm here. Couldn't find anything just yet. Com has to respect the nade. And Fnatic drifting back towards this B site hit, but EG, EG are matching. yeah, They're putting Ethan's here already. a lot of faith left in Demon 1 over towards A. Yes, he's got Jorgamo by his side.
And maybe the right call. That should find เรื่อง no พิม one มี่ with นี่ this แม่งมี deep สอง posturing ฝั่ง towards จริงนะ CT and late towards heaven. Looking like they want บางคน to ก็ว่า retrace เขา heaven แฮ now. ก The wide swing takes down บางคนก็ Boaster. ว่าเขา Alpha's ของ still จริง around though. They're not out of it yet. There's still presence here. How much damage can one man do? A whole lot. 21 HP gets traded. Jormo's there. Leans a little further forward. Now on the site. Leo, Durka, and Chronicle. Chronicle still has utility. เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแฟนทอม Damage, ปืน yes, กากไอ้ but เหี้ not ย enough to change the outcome just yet. Jorgomo towards the side, joined by Busio. Flash comes in, denies the next step, but is now down to Leo. A 1v4. ถ้าไม่ใช่แฟนทอมสถานการณ์จะไม่เป็นแบบนี้เว้ย To an even affair now. Finishing there with a flourish. A 10 apiece. This is a beautiful exchange of information here. Seeing both teams swing back and forth across the map. I think EG played this retake perfectly as well. Great awareness on what Fnatic are going to try to achieve early on. They have a couple of players posted up late on this. มาแล้ว Alpha pinched so เอาเริ่มแล้วเหรอ early on that. อันนี้เริ่มแล้วเหรอ Really the อันที่ the พี่แอด pivotal ขึ้น player เพลง in คา terms รา of บาวแล้วเหรอ for Fnatic. เอ้าพี่แอดมาอีกแล้ว Fall apart. Leo and Chronicle get split up. Cosmic Divide comes in. Gee, pile on the วงนัว pressure. มาอีกแล้ว Spoke about it earlier, how much impact this could have as well. Com's got to be cautious though. Alpha will always test. He sees weakness, he will have it. But has to respect this for now. So that does at least deny a little bit of some of that maybe easier access towards 8. Going to control some of the portion of the map. That allows Fnatic to focus a little bit more towards middle. Again, early utility dealt with, but Durka wants to close down. Jorgomo's not อุ๊ย made it อุ๊ย far อุ๊ย here. บ้องสั้น Waiting. บ้องสั้น Now he's in danger. He's giving away a bit of the game. He's got to be careful. Demon 1 and Jorgomo อุ๊ยแล้วเขาเลือกยึดบีเมนว่ะฉลาดว่ะ Fnatic are ไม่ให้โดน desperate บีบ to ไอ้ punish เหี้ย Jorgomo's position in the early round. เรียบร้อยบีเมนเคลียร์อย่างงี้ Once โป่ง again งี้ set โป่ง up for this trap play with the fault line. เหมือนเฮกเว่นมันจะเสียปุ๊บแม่งยึดบีเมนคืนเลย Fnatic, a pause for thought here. Are they thinking to go through vent? What? It looks like Leo's double checking on anyone trying to find information from B, so going to send a flash to really. But EG read this as a very End. deep flash. They know that's come from deep. It's just Yeah. a probe sent out, Lauren. Yeah. Another one. 30 seconds left. You can see a little hesitation on Ethan, but they're mostly committing. And now on the back of that, they absolutely know it's coming their way. So Com's got to hold space. He's got some problems on his hands. One is Alpha. Removes him, now he gets back to business. He's got problems in the other form of Chronicle. Closing down, and now he's alone. The site's smothered, and Leo and Durka Yeah. are turning on a dime. เฮ้ย ถ้ามันยิงตัววาง Wait, he, ถ้ามันยิงตัววาง just yet. Boast is just on the Ow! other side here. Leo just Leo killed found Com. him. How did he find? Did a barrel? อยู่ๆไอ้คม Did he ก็ just ล้ม spam? These two have nothing to say about this. They need to back away. That's 11 for Fnatic every day of the week. It's all fallen apart for EG. โอ้ This โหโบ๊ท looked ยัง like Com โบ๊ท had done โบ๊ท enough ยัง to กล้าถือควันดีก prevent ว่าวะ a comfortable ไอ้โบ๊ท split นี่แบบ coming เขา through หาย from ใจลดต้น Fnatic, คอ but นะเว้ย fall through heaven. แม่งกล้าถือควัน Pays off สุด for ยอด them. ว่ะ ฟอร์ทีมเฮียคือต้องควันให้เพื่อนเล่นง่ายครับ Just caught off แต่ guard ตัวเอง by the อ่ะ timing. มีสิทธิ์ตายเยอะสุดละ แต่เพื่อนน่าจะล็อกให้แหละ I just don't know What how a Leo got flip, that yeah, kill. what a Like, flip. I don't know if Com just stepped out. You can see obviously under Boaster here is where Com fell. I don't know if he was just antsy to try and swing onto the plant potentially. He still had a little pocket to play towards hell, at least it wasn't all the way to the Damn. wall. อันนี้กูหมุนเหรอ ไม่เน็ต That's มึงเองหรือเปล่า tough break for EG. okay. 10 seconds left. Oh, Right, yeah. ไม่เข้าใจ แค่พวกอยู่แรงสวะ What อุ้ the ย hell is แล้ว that? หาพูดทั้งที่ไม่ได้มีโอกาสไปเล่นห้องเดียวกับเขาด้วยซ้ำแรงตัว you เอ know ง what I ยัง mean? ยิง Like ไม่ he's ได้ doing pretty เดือด well ร้อน for เลยวะ himself. แต่แน่แต่แน่แต่แน่เร็ว Yeah, absolutely. He just read it really well. มา That is กู rough. เปิดให้แล้วกูเปิดให้แล้วกูเปิดให้แล้ว See that kind of กูเปิดให้แล้ว pendulum swing, right? กูเปิด Fnatic ให้แล้วเว้ย had a drought of 5 rounds. 5 rounds back to back that EG were very much determining the pace. A little bit of switch up at the timeout. They won that bit of a force by almost kind of like half by the เปิด came ให้เลยนี่ got them back on track. Now they just tipped the scales in their favor, 11 to 10. Now I think if we talk Yeah. plainly, for us to have a full 5, you got to feel this has to go EG's way. มันเป็น It อะไร starts ที่ going a little shorter. If เถียง Fnatic กันให้ convert ตาย here อะ in splits, เถียงกันให้ตายเลย EG's เอาจริง first choice. You start Hey, thinking that Tyler. could be the 3-0. I mean, Potter even said to them, this feels like their bread and butter, right? This is the map Correct. that
ultimately the series is pinned on for EG. สวย OB linchpin series, Yeah. a map here. It has to be now. As said, it goes too far away. We go into the deeper maps. The scales tip heavily back to Fnatic's favor. There's still a fighting chance. They still have a buy here. Close to the ult on Ethan. Burnt ไม่ so เป็นไร much พว in ก those มึงนัว last ไปเว้ย few. And Fnatic กูขอ just อยู่ about ข้างลุงไม starting เคิล to ในสัตว์ some of this ทะเลาะกันไป momentum. เหอะติงตองกูจะ30ละเย้ This is where ลุ it งไม gets เคิล scary times. ไปเว้ยลุงเรานั่งดูกัน2 คน Switch up here on the defense. Trailblazers sent out towards Alpha on A. Jorgamo and กูอยู่กับลุงไมเคิล once again. ถึงกูด้วยเหรอเนี่ย See if they're a little เอ้า bit. ก็ลุงพูดไว้ See, they want to try and dig Alpha out of this position. หมายว่า Second time. หนีก่อนฟาเจอร์บอกหนีก่อนตีนแตก This then puts, I guess, all the pressure on Demon 1. อุ้ยเป้าเลยไม่จับเป้าเลยไม่จับเป้าเลยไม่จับ Play ahead of this though. Paint Shell forcing him into fight. Paranoia. Oh, he's going to keep his life. 40 HP, he's still ไม่ได้ standing. ด้วย Jorgamo's got his back, finding out from the other side of the map here. Chronicle though, still dangerous, still deadly, but the crunch is เฮ้ย happening. โอ้โหปืนบัง And Leo, how much more can you do? โอ้โห Not หมดเลย enough. 11 EG responding in kind. We're tied up again at 11-11. EG digging in their heels now. It might just be one kill, but a huge play from Demon 1 to get ahead of that utility. Just find one before falling. Because that's โอ้ the ย catalyst ขอบ for คุณ EG ครับ to น้องอาร์ต commit to ผม this มากครับขอบคุณ engagement. 200 บิตด้วยน้องไม้ Almost scored both Didn't to make two. it. Yeah, absolutely. ที่ไม่พลาด Perfect timing from Jorgamo to split on the backside of this as well. How many rounds do we highlight that Alpha is such a key element in these sort of rounds? Having มั him น checked 5 on, แล้ว having him อุ้ย kept ข in อบคุณ check ครับ is ผมมากครับอันนี้น่า everything. จะเป็นตั้งแต่สตรีมมาอันนี้น่าจะเป็นซับที่เยอะที่สุดแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เป็น Bloody hell, he's starting to heat up หนึ่ง here ใน now. ทุกคนเลยนะที่มาสนับสนุนทุก follow ทุกซับที่ไม่ได้นับแต่ซับก็คือขอบคุณทุกคนจริง Yeah, no, Dirk has just absolutely let off the leash. He's taking Whoa! the pass. He decimates ๆเดเก้ Bustio. มีเวลาสถานการณ์ย่ำแย่เดเก้ That's the ตลอด benefit นะ of เด having เก้ Dirk. Every now and then the bulldozer คน arrives, นี้ takes the site, เป็นคนที่พ gives ยายาม you a จะเปลี่ยน plant, อะไรสัก and อ you're ย่างให้ looking กับ good for 12. จังหวะเกมที่มันดีขึ้นนะ Showstopper รักขอบ available คุณมาก here ครั as บ well. มาก But ครับผม EG is 3. Do they respect this? They try and do some damage. Try and even get this retake started nice and early. They need something. They need a kill. If they don't get it anytime soon, this one's all but done. Jorgamo gets away with it though, gets ahead of that flash. It's Dunker on the other side who's having a miraculous round. เดิร์กกดไป 4 for 4 him. นี่แหละความสามารถของด้วยลิทเว้ย in the world at these แม่งเป็น sort of ตัวเดียว rounds. ที่ทำ Every ได้ now and then he'll pull แบบ that out of a hat, จังหวะ and แบบ it is just ฉาบฉวย perfect. หรือแบบจังหวะสเต็ปอัพอะเดิร์กทำให้เห็นตั้งแต่ทัวร์ล็อกอินแล้ว Is ต้องเป็น overwhelming. ด้วยลิทต้องเป็นคนแบบนี้แหละ EG dropping like flies here. Comp 2 back-to-back frustrating deaths for him. Didn't notice the dropout from from Heaven, sorry, in เดิ the ร์กแม่ง previous. เก่งจริง And here just caught off guard as soon as the บูม round มินิ starts. เอชบูมบูมินิเอช ขอบคุณครับขอบคุณ If น้อง you want EG to go the distance, you are Perth. praying Oh, that this round goes their way. If you want Fnatic close out clean, get that back-to-back. This is the round you look at. And a repeat of the previous. แบบน้องกิง Either เมื่อวาน 13-11 ใช่ครับ or an สอง overtime once สอง again. ราวแม่งยิงไป And 7 you know ไอ้ the เหี้ย margin. นั่นแหละมันคือดูลิทอะ A matter of milliseconds. Does history repeat แต่ไม่ใช่ดูลิท itself เบ่ง once กล้าม again? เข้าไปคนเดียวนะ เพื่อนก็ส่งของให้ Turn that ข้อมูล fated อินโฟ tail หลาย around ๆ อย่าง and take us to OT. แต่ดูลิทต้องมั่นใจต้องไม่กลัวสถานการณ์แย่ขนาดไหนมือต้องนิ่ง Players fully prepared. Jorgamo ready. Ethan there. Bustio deep towards CT. Fnatic. Careful steps forward. Taking control. นั่น Stinger though. อุตส่าห์สงบไอ้ที่นั้นเปิด Want to try and get close เรียบ quarters ร้อย ยก 2มาเนี่ย as well. Not a full rotation coming through from EG just yet. Ethan is playing on borrowed time. It feels like he's got โอ้โห ไอ้ตาล absolutely nothing. And maybe GG ครับ history is set to repeat itself. 2-0 Does he even get that close? Leo, the man who hammered โอ้ that ดู nail เดิร์ก in ดิ the coffin ดูเดิร์ก before. ดิ2 ราวครับ ยิงไป 6 แล้วตอนนี้เดิร์ก Show us เหมือน what ไอ้ you made JJ of. เมื่อ You วาน got เลยครับ touch, and you got a 2 ราว valuable 6 ตัว demon แล้วตอนนี้ leads
to summon some strength here. A good performance. เพื่อชัยชนะ He's gonna เดิร์ก be ทำทุก shielded อย่าง demonic. That's the start. Com gonna take down the first. Upgrade found. เดิร์กทำให้ The time ticking. Demon 1 finds another, but it's not enough. Fnatic once again. 13 to 11 on split, and EG sent reeling back. เฮ้ยขอบคุณครับน้อง That's the บีรู concerning ท loss in the start of this series. Correct. Or is it Fnatic? Back-to-back international โอ้ย champions. Leo off to a โอ้โห start. With the follow-up. เปิดไม่ค่อยสวยอย่างนี้ EG cut off at the knees. เปิดไม่สวยแล้ว All too aware. Not the เร็ว last สุ second. ด Just Demon 1 left now, 47 HP. A ghost in hand, but it will need a 1v5. ๆ โอ้ And Zerka finds the wallbang. The Prime Gaming flawless to kick off. ไอปีศาจงงได้ยังไง Heavy lean from Fnatic, all set up on the back of the anchor from Chronicle on B. All that utility basically set up for a TP crunch to try and bail him out. EG walk into the blender on A short. ปีศาจเวียดบาทหลวงเดิร์ก Yeah, okay. Although he was maybe just looking for it, but it was a random shot in the dark. เจอบาทหลวงเดิร์ก I guess the one thing with เยี่ยคอนเจอริง Chamber เหรอ back in, you get a little bit more of a punch in Yeah, these to some of the rounds. thrifties, yeah, Yeah. and EG historically have had some really good game plans, especially here in Tokyo around addressing these lighter purchases. This keeps Fnatic on their toes. They have to be so on the money here. Just keeping track of what they're up to. See those น่ากลัว opportunities น่ากลัว waning เยี่ยแชมเบอร์ now. ถือ Very heads up เชี่ย about คนน่ากลัวเลย this. ยี่แชมเบอร์จ้องแบบเมื่อกี้ I don't want to be peeking that. Ow. But Leo นี่ spam ไง straight จ้อง through, ไอ้สัต connects ว์ towards Jorgamo. เจอไป Catch for Ethan, swinging out here, Boaster unnoted, 1.2 with the stinger. It's just Boostio left. แล้วบู Sheriff ติ in โอ hand. ไม่ได้ลง โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วตายดีกว่า We'll find the last. ไม่ลงตามนัดก็ตายดิ Prime Gaming flawless is here. Oh, this is a message. You thought that you could take Fnatic เรียบ in the ร้อย final. ว่ะ Really, in this form, flawless round after flawless round now. แชมป์ใหญ่ๆไว้ Getting อะ just เฟ weird นาติก enough to กวาด keep our เรียบ attention drawn, but there has to be more to this ไม่ now. เรียบเพราะ2แชมป์ติดเลย This อะ first buy coming in from the bonus for Fnatic, it has to do a lot to really get me on board. เขาเรียกว่ายืนยันอีกทีนึงว่ากูเนี่ยเบอร์หนึ่งโลก Behind this. What the focal point of this composition is for EG. The first buy round coming through. 3 for Fnatic over towards User B. joined your channel. ย้ำไปเขาเรียกว่าย้ำไป Nice catch. Dirk, a decent progress towards the showstopper เดี๋ยวอะไร already. One สติติดคอ away เนาะ now with that orb being ครับผม retrieved. กินของย่อยมาครับ Three-play stack ไอ้กิ๊กมันเดาว่าอะไรนะ EG นำก่อน towards Zuka. 2อุ้ยไอโอเว่นเล่นน้ำลายเลยเหรอ Jorgamo gonna play Mày this à? right. Boostio with the Ây burst da. out from Longbow, gonna take down Dirka, but ผิด there's อะไร still อ่ะ two เป็น here. แค่การพิดิก Not gonna find the range to really bring much in. He-Man. Boaster did have that Bulldogs, who's still able to do a bit of ป chip ระชาธิ damage ป on ไต the ย way. ครับ  4v2 now. Still holding a bit of space for that late TP taken. Target found. Target put down. Just เอ๊ะ out for อ้าว left. ดูดีอยู่นะได้คืนเร็วอ่ะได้คืนเร็วนะ Bulldog in hand. Let's catch it, but Demon 1 slips out of Hookah already. Ethan being the easy one at 37 HP, but Alpha stuck inside this smoke right now. I think just trying to bait out a peek hit. No attempt really to go for แทงเลย any sort of retake. ตัดโป้งตัดปืนอ่ะ Ticks away. เออ EG will answer back early. Can they keep 4 rifles though? Does Alpha catch Ui, ui, anybody ui, ui, ui. on the retreat here? He does. โอ้โห Zero วินาได้ response, 2 so still สัตว์ three. เย้ย Not the worst. No, the opportunity obviously for Demon เอ้ 1 to play out. ย ของแปลกไหม Guardian effectively. EG It's quite good with that weapon. ไม่แปลก แต่ใหม่มาเลยเฮีย He leans towards it a lot, yeah. Even when he's got a Vandal, he's trying to tap it out. ไม่รู้ว่ะเราไม่รู้ว่าเขาซ้อมหรือไม่ซ้อมแต่คิดว่าไอ้เฮียแมตช์ระดับโลกแบบเนี้ยมึงจะหยิบของที่ไม่ซ้อมออกมาเหรอ เป็นไปไม่ได้ And this is a round I'm looking That towards back because I was thing. talking Yeah, about lên như Fnatic's này đấy. overall approach to countering double controller setups, basically, to address default Viper walls. And this is another map where they demonstrate it, with Alpha heavily anchoring with his utility. Basically a carbon copy of Split. Yeah. Sets in motion so many options, so many ว่าอะไรมั่วๆอย่างนี้อาจจะ possibilities. แบบว่าแฟนติกอาจจะงงก็ได้ คืออะไรสักอย่างแบบไม่ได้
ไม่ได้เตรียมมาเจอ as well in this round, but no follow-up off the back. Camera เป็นไปได้เขาอาจจะซ้อมแบบ confirm that no one's drifted any further แผน up. ที่มันแบบไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนนี่ไง But again, หยิบ it's a มา short ไม่ rotate. ตาย Not like Hey, they're okay. springboarding in towards that B site off of that one layer. The problem being this deep trip in showers. Fnatic Sam, don't you're gonna really help. feel an awful lot of pressure in terms of forcing a rotation. Unless Leo or Boaster get caught. Shell will make him a little uncomfortable, allows him a little bit of a step forward. Boaster looking a bit overwhelmed here. Dirk is going to post. ชิบหายแล้ว the เอา shot ดู over EG. ดีเฉย ดูดีเฉย Dirk could go down. Yeah, Demon เฮ้ย wants เฮ้ย to เฮ้ยเฮ้ย make ทำ a เป็นเล่น fight. ทำเป็นเล่น Onto Chronicle Alpha and Leo. ทำเป็นเล่นไป Be the plant in. Tom's going to get a little นี่ไง uncomfortable เหยียบ in พลิก that. แม่งเลยสัตว์ไม่ส Probably น should back away from ไม่ it. สน There ไอ้ we เหี้ย go. Conscious Oi, Boaster's oi. going for the spam through the wall. ไม่ตายอุ้ย Speaking of spam through wall, Jorgamo will fall. Yeah, Boostio's got to be careful because look at Chronicle. Slip further อุ้ย ahead. อ้าวรู้ And now รู้จุด Alpha's got his attention. Nice isolation, but Chronicle was ahead. And now down to a 2v3. The กูหลอกไป HP หนึ่ง becomes ที a factor. Comms down to 22. เจอตำแหน่งหนึ่ง Demon ตัว 157. Flash ไป still มา for Ethan. The Molly should be there. Keeps him secure for a couple more seconds. The time beginning to tick. And Demon 1 ไปแล้ว takes ครับ Chronicle away. ลีโอไปแล้ว And ครับ Leo's best opportunity ไป is แล้ว to ครับ just back away and keep that rifle. 2-2 ครับ Nice clean up here by EG. I'm sure if Busio actually had a dismiss to pull away, but he's caught off guard by the second swing. Didn't know Chronicle actually repositioning behind that cage. Early on, EG will tie things up though. B1 baits out perfectly here with the TP as well. Showstopper amounts to nothing. Does have the ultimate online already. I quite like this. I mean, you've now been given such a weird เฮ้ยพร้อมเลยเหรอ situation against you, right? The new conundrum of how do we face this? Because traditionally, Huh? we're probably not used to this, right? If you're Fnatic. So Sure. maybe just an early check-in. I think as well, Mimi touches on something that EG have demonstrated the ability to ไม่ได้ really, ไม่ได้ really harness in terms of ไม่ their ชอบ playstyle, which is เจอคอมแปลก tiny little ขออนุ utility ญาต finishes แก้เลยครับ around. Obviously แก้ส here, ด the leer of Boostio, the flash from Ethan to ต้อง set แก้ things สด up. เดี๋ยว But นี้เลย this isn't an exec heavy composition, so you're looking for value from the default of EG, which would require Fnatic actually being the ones to go exploring, which doesn't happen often No. with this Cypher composition. No, it doesn't. The same sort of objectives for me though. EG need to go and address its utility. They can't allow Fnatic to sit back in these very, very comfortable holds. Because you started asking the question, right? When do they start pulling Chronicle even เอา earlier จริง away, นะ right? ให้ If they feel EG that แชมป์ไป confident and ก็ comfortable in ได้ the ส setups ง they สาร can't โซน be มัน cleared, they can ที keep ม that player เก่งๆ present เยอะ a แต่ไม่ little ได้ bit มา longer, กัน a little bit later on the rotation. Now, yes, EG actually won that round without the setup being tested, but still, you'd like to see thatเอา progress แล้ว addressed early on, so it's fresh in the minds of EG here. Sure, and that's because it was so apparent on Alan split. Nick. And we saw just how many different little looks that Fnatic had in terms of trap plays, in terms of set pieces for aggression. สวยสวยสวย Shaky purchase here. Guardian เป็นไอ้ทำตัวเป็นไอเลียวไปได้ punished off the rip. Does Demon 1 win this fight? Yeah, he Yeah, does! he does. Takes out. They've won 2 massive Alright. fights on either side of the map. This is exactly เดิน the ๆ opening แง้ม we ๆ wanna ยิง see with this composition from EG. A หาย pick สอง on both sides here. Weakening the numbers of Fnatic. Boaster, he's not really equipped for that. TP, away we go. Now, Leo did early rotate, so he's already got himself back towards that B site. See a little bit of hesitation on Boaster, doesn't want to overcommit here. But the smoke's going up, should really solidify this, and Leo's going to hear a whole lot of presence. 2 flashes, still got the dog. มีนัวมีเนีย One down and 5 standing. So much to overcome. Look at Com. อะไร Com ข is อ so งเขาอะนะ disconnected from this. Probably got a geeky lineup from เซฟเลย Town. เฮ้ยเซฟทำไมวะไม่ได้อีโคอ่ะอ๋อเป็นบายมานี่ Fnatic หว่า will give it up. Leo, yeah, considering maybe dipping his toes, but like I said, a shaky purchase here. Boaster will get an upgrade from a Spectre to a Guardian. Feeling like they come away from that the best possible outcome. But yeah, just to come back to that point, this is ว่ามันดู exactly the บูมเยอะ opening ไป that สมองเหลวหม EG, ด I feel, are going to look for. God, so and the mentality of we have to be quite confident, brawly, Yeah, go it for those does. opening picks. It's so hard to do that รอกันเละ against 2 maps against you. When it's 1,กูเอ you งก็ still ได้ have that map to play with, but when the best of 5, you've got 2 maps down. กูเองแหละ It depends a lot on confidence, so it's very, I mean,
impressive and scary there, depending on this now. เหมือนที่เอ็มพูดเมื่อกี้เลย Taking the lead early on. The other things you really question with compositions like this, I mean, obviously, อันเดียวกันเลยที่ Springboks เอ็ม tell พูด us เมื่ that อกี้เลย EG have been on fire, but คือ EG เนี่ย testing it here. มันเก่งอะ It's ละ one of the teams that, in มัน my ถึงได้มา eyes, แค่นี้แหละคิด is แค่ the นี้แหละ most versatile ถ้า in ทีมอื่น terms of เก่ง reacting to แต่ทำไมถึงไม่ได้มาแสดงว่ามันเก่ง enemy ไม่จริงไง prep, something that a team กาก will bring out in เฮี this ย sort แฮะ of ไม่ situation. ใช่เก่งไม่จริงคือกากครับผม So โดน EG ตบ able to EG play เก่งกว่า against any of those one-dimensional looks. Now this round should pose less of a threat, but they have เหี้ยเหมือน worked ฟู a เซน little ไง around this. Rifle with Alpha. Leo still with กาก his. You've got that Guardian in the hands of Durka. Judge มี with อีกทีมหนึ่ง Chronicle. There should be a plan here. กาก I don't think anyone's gonna be able to deny that. โอ้ย Oh wow, Alpha! Did you see a What pixel did on it that? see? Yeah. And Alpha brought down to 5 HP. He's actually lucky to be breathing. Chronicle flash turn, but he takes one with him. A second no! Ethan อุ้ย overwhelms, and now it's ไอ getting เด็ก dicey. ไม่เอาน่ะ Ethan and เพื่อ Demon น One ยิงโกง tested ไป on all accounts. Fnatic starting to ทะลุ look เลยไง very, very dangerous here. Gonna deal with the first challenge. That's going to be Alpha. A little bit of a labored spray, but Ethan's still alive. He's got 3 targets to โอ้ย a little bit of an โอ้ over-investment. It's enough to get ตัด him สินใจ to ดี his ครับ knees. โบ๊ทตัดสินใจดี Fuse มาก is there. And it got แทนตี shaky, เร็ว it ครับ got messy. But Fnatic were up to the task that time. Like I said, this was on the back of a couple of weapons saved coming through. Minimal investment around it, but orbital strike committed just to stop this early momentum of EG. I don't know if he even saw I it. don't even think we saw anything. Okay. Oh, nice. It's another wall bang. แต่แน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 ่แต่แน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 ่ A bit of a pace change here Right, from EG Leo. to พี่ maybe ชอบ catch Fnatic off พี่ชอบ guard. พี่ชอบมันต้องมีตัวแบบตัวสร้างบรร Total ยากาศ force online. Haven't said that in a while. Popped off There the it rip. is. ไม่เป็นไรเว้ยกูนั่งอยู่กับลุงไม And it เคิล looks like pace is once again the name of the game. Demon One going quick to this, and they are investing everything. Giacomo ไล่ left เดิร์ก but it's posted เมื่อ to กี้ trade ว่ามันเป็น out. ใครอ่ะ Trying to quell this aggression, but Bustio's still ahead of this. บัตแพ็กไม่มีไง Boaster on the side, Chronicle on the way. They still didn't check out Boaster. They still didn't clear him from that corner. โอ้ย Got away with daylight เบ่ง robbery. กล้ามเลยครับ โอ้ How did you snap to Chronicle like that? And Alpha Ooh. left reeling off the back, barely able to even rotate in time to get here by the time the plant's gone down. But that Vandal looks deadly in his hands. Gonna find one. How do you try and dig these players out though? กู Demon คืน One's แต้ม waiting. ผิดฝั่งยังไม่เละขนาดนี้เลย Through สัตว์ deep. Gonna make this hard work for him. Demon actually gives up the angle here, so Alpha given a little bit of room to move whilst they Yeah, win. stack up once Okay. again. Demon One with the timing to เฮ้ย catch อีจีแม่ง Alpha. ดูมี Lot ทร of งว่ะ respect ของ to แบบ Alpha เนี้ย there though. They weren't messing Mang around du with him gì at all. Waiting for Com to rotate all the way back through. แต่มันจะกันยังไงวะคอมมึงอ่ะ EG doubling down on that pace change from the กัน previous ได้ไหม round คอมนี้ towards 8. แชมเบอร์มัน Giacomo is มัน through ได้ไหม so แชมเบอร์เนี่ย fast. เฮ้ย What? แม่นนี่หว่า Wow. เฮ้อ Comms right here. Yeah, disgusting. Boaster unnoted once again on this position, Yeah. just outside the window. I'm a little surprised to see that, actually. A couple of frustrated faces on the side of Fnatic. I mean, losing to a comp like this does Yeah, it feel does, yeah. a little bizarre, right? Like, ไอ้บล็อกโดนเอาอ it อกไปแล้วค definitely รับ puts you into a different position where you have to think on your feet. Something we credit Fnatic for a great deal, though, Absolutely. is their capability to do that. Finally, a bit of a test towards A early on โอ้โห here. เฮียอะไร Shout เออ presence coming in. A little bit of a change up on those traps. ดูอย่างน้องเลียวดีกว่า ส่งเพื่อนไป Otherwise, should be able to Ascension know เนี่ย most of these coming in อ่ะ anyway. ไอ้เฮียเท่ขนาดไหน The site's theirs, but do they clear meticulously? Not clearlyอะไรอ่ะ enough. Ano ba Alpha siya? from Sala. the back lines, they didn't note Chronicle either. They've got a lot of presence to try and get past, even on the shaky bar. ไฟอู้โคนิเคิล This, but he took one with นิ่ง him. มากครับ ก่อนไป Used to trade ก่อน out, ไป but ขอ need to เกี่ยว try หนึ่ง and backfill this space now. เฮียอุ้ยแล้วเบสอู้เบสสุด No second player here. เอาเฮ้ย Bustio, he didn't see either. ชี้แม่งบอดพอดี โอ้โห แล้วไอ้นั่นไปตายอ้อ Oh, he's going ridiculously too deep, but Demon One up for the trade. เฮ้ย โอ้ยปีศาจโอ้ Dodges everything โอ้ and denies EG around. There's no Shit. left to be had. It's 4 apiece. เฮียปีศาจเจอ Durka slips into หลวงพ่อเขาให้ blindside พ่อเดิร์ก somehow there, avoiding บาทหลวงเดิร์ก everything ล้นเจอล้น from Demon ไม่ใช่ One. เมื่อกี้มันแสบตาเว้ย พอเจอบัตรหลวงเดิร์กอ่ะ What the มัน hell แพ้ was มันแพ้ that? ทางกัน Bustio went absolutely off the script and then got Bad hand thisกันครับ Demon One for trying. Do đi. Look at this. Do đi. Ow. เฮียให้พิวด้วยอุ่นให้คม
That is ridiculous from Durka. โอ้ย เยี่ยนเลย But on the back of that, it's Fnatic to call a timeout once again. We heard from Mini earlier, Yeah. hinting at maybe wanted to clear comms up a little bit. ฟนา with ติก this ลบ comp. You've 3.5 พอ got มีภาพไหมแบบนี้ that it's maybe เตรีย a ม little ตัวเลยอย่างงี้ chaotic เตรียม in ตัว there. เลย But it does Mình give tiêm each tua of the tơmเข้าไปใหม่ opportunity เลย to talk as well, Yeah, right? yeah. And that to me is it's such a double-edged เตรียม sword ตัวเลยครับ because ไม่ต้อ I ง mean ห่ว I ง wouldn't say EG are super like กำตัง solidified ไว้ yet. Yeah, กำตั they ง had ไว้ a nice little run of rounds, but the last couple, ไอ้ Fnatic พวก have ผี been พนั tipping น the ไม่ scales. รอดแน่ How many times do you catch Fnatic off guard, though? Again, we were just talking about this poster being one of the best, you know, problem solvers on the fly in terms of what he brings to the table as an IGL. I mean, this guy is forged through failure to get to the point where he is now. See if there's going to be any huge adjustment in terms of the game plan here for Fnatic. Ult's coming online now. Showstopper, orbital strike. Yep. One off the Seekers. And the pit available for Chronicle as well. So maybe going to see a defensive setup. ผมโปรวันแท็บและแดดอีซี่อ๋อนี่คือชื่อพิมมี่เหรอ ใช่ ไอ้เฮียนี่ ชื่ออย่างงี้มัน That's a มัน weird ต้อง one. เจอกูไอสัตว์ในแรงค์อะไอ้เฮียเนี่ย เฮ้ย Seen him do it obviously on the Killjoy as well, but มันต้องเจอ ผม ต้อง แหละ เจอกู good หน่อย work ไหม here on the Reyna. อะไรผมอะไร Demon one. ผมอะไรเดียว เอาไม่มีผมเหรอ ไม่มี โอเคโอเค กูต้องไปปราบ And ปราม that มัน Trip's เฉย not there this time. No, they adjusted Yeah. in the last round as well. แอคหน้าไง รีแอคแล้ว A little bit more freedom. ๆเดี๋ยว Timing right. These good Yeah. focus there as well. Demon ไอ้ one ไอ้ชี้แม่ง threading the needle. ได้ so พีค perfect. รัวๆเลยว่ะ Durka's here แช nice มเบอร์ and มันก็ต้อง early. แบบนี้นะ Removes one of ตัว the ช็อต heavy anchors โคตรนิ่งโคตรแม่นอะ for Fnatic. นั่นแม่งเอาต่อ What else can Bring Demon on One top. find here? เฮ้ย It's Alpha. God. He's so crisp. เอาสไนมาโหดิเพื่อน Oh, the mouse will jump. เอาดูดิ Devastating for him. เจอบาทหลวงแก Probably ตื่น had เต้น it ตลอด dead เลยนะ anyway, ปีศาจอะ twice, but they've drawn over two ไม่ไหว players กับบาทหลวงนะ to Demon One. What So is it's this left ping? แพ้ทางกันนะ Ping. ในคอนเจอริงมันเห็นกันอยู่ Look at the pace up towards it. The awareness is insane from แพ้บาทหลวงนะ Super heads up work from them. จุนเลย Mitchell doesn't ไป quite นั่น reach over. ดิ So they'll be in this post plant 4. Now standing pretty healthily. So Fnatic don't have เหี้ย option. ตัว here. เด้ง Run เลย back away. That ดุ้ was ง a เหยิง round. ไงเหี้ย That เจอ was a บาทหลวง Demon ดุ้ง one เลย I อะ want to know why that ping is there. I don't know if Leo's maybe Maybe spotted. been seen, a Yeah, barrel. I his don't know. rifle sticks out or something, มัน but ร้อนมันลุ่ม with the commitment of the paint show on the ไอ้เหี้ย back มัน of it, that is mad. เซฟอีกแล้วครับเฟอร์ติกไม่ชัวร์แกก็เซฟเลยครับไปเลย I'd love to be Yes, able to it's see mad. who that is because that's key information. Yeah. Leo tucks into a position to Said he could have been good for one there. potentially two. Yeah, it's Leo. If they don't clear that and go for the plant, ไอ้ potentially. เหี้ยดี I mean, มอน because เสก they must เสก assume วิน they จัดอะ pulled the rotation with Demon 1 finding Demon so much 1 value Yep. through showers. ก็แค่เดินไปพีกป่าวะ Moving one เล่นยากเลยวะวอล heavy โลแรน anchor, but then อ๋อ removing the second as well. ไม่โดนเหรอเหี้ยอะไรมันบังอยู่วะ But we talk about spiral rounds, those kind of like momentum เมื่อ builders, กี้ไอ้โบ๊ท the มันกดอัน snowball ตีหรือเปล่า rounds. วะกูเห็นมัน Fnatic ถือ have มัน one ถือ in ไอแพด hand here. ไอ้เหี้ยถ้ากด Almost อันตี every นี่ single เผาหมด one เลยนะไอ้สัต pushed ว์ back is just Satchel out. กูเห็นมันถือไอแพดขึ้นมาแต่ไม่ It กด was, it was pinged when Hooker was still smoked. yeah. So how the hell did they? Regardless, Made I'm, by the I'm checklist, impressed. yeah. I'm impressed. Wingman's out with the trophy. Off we go. Pacey. They want to find the fight there. The Ooh. flash. เฮ้ย Through is great though. เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งหลบเข้าไปในประตู At least to control เหี้ยฉลาดจัด the showers. Juggernaut But look at the finds a progress. TP. โอ้โห Demon one outdoes บาทหล Durka. วงไอ้เหี้ยพาตายกับปีศาจ And now Alpha's gonna have problems backing Chip away. high Booster's la. got him dead. What? Oh, come on. How does Alpha win that fight? ที่เมียครอบ Moment for Boostio. It felt like it. He had เอาละ time เอา on ละ that. เอาละจังหวะนัวจังหวะเนียเอาละ The answer back. แล้วไหลเข้ามาแล้ว Both อี now in จี a position to try and โอ้ย do พ some ลาด damage. บูท Seems Spots so ไอ้ too. โบ๊ทไม่ใช่บูทนี่ Gonna โบ๊ท know ฮะ about at least a Bye-bye. third. I don't know what it's meant to do with this though. It's like you just caught glimpses. มีอันติเผายูฮอไหม Wisps of those locations. เผาถ้าเจอเผาแน่โอเคไม่น่าได้เผาละ Stops จะใช้เลย Chronicle เพื่ in อน his 4 ต่อ tracks. Boaster and Leo, I'd Bye, back Leo. away at Leo, this safe. point. Like, what else are you meant to do? You got Demon One watching any sort of access. เฮ้ยมันมีทรงวะเฮ้ย Jordan basically closing them out of this round. Dig a little deeper. Might need to catch Theo. He does. ไม่ได้เซฟ Just backpedaling away. Wait. Supposed to get past here. I mean, they're going to try and find him regardless. Boaster stands tall for the first.
to be huge if they could remove this rifle. It's only Boaster and Leo at 1900. But the fight, 21 against 23 HP. Joker's got him. Okay, rifle out of the hands. Finally, EG take a little bit of a buffer to this lead. ลำบอกว่าให้ค่ารถมาเล่นให้ดูที่แคมป์หน่อยตอนแรกบอกจะ Now มาแต่ you วันจริ force งไม่มา Fnatic to completely ใช่เหรอ readdress the back เท่า end ที่ of กูรู้ this มามัน half. ปฏิเสธตั้งแต่แรกอะนะ That is ridiculous. ไม่อย่าว่าอย่างงูงี้เลย Yeah, look, He minimap looks Sad. up, he looks up, minimap. ไอ้พวกฟูเซนน่ะบอกจะไปหามัน แต่วันจริงก็ไม่ไปเหมือนกัน มันก็บอกก็มาดิสัตว์ We've seen it in fairly พิมมี่ pivotal พูดนะ moments as well. หยวน Demon 1 back on the operator now. Tour de force available. Fnatic is ชื่อก็บอกอ really ยู่ gonna ว่าผม swing out. โปรมันก็บอกแล้วแต่ Nobody on the other side of things. It's a weird eye as well. Yeah, frenzy, บัวหรอ stinger, two rifles, some ultimates. แต่แน่อุ้ยจังหวะดีนี่ว่าว่าน They've got to clear down by B short so meticulously. There's two players pushed deep and they haven't been presented this yet. Nice work from them. Okay. Oh, doesn't matter. มาเด The head's มึงจะวัด Jorgo. ใช่ปะ And มึง they've จะ done ได้ the พี damage ใช่ now. ปะ They can ก็ back แค่ away เล็ง from รอ that. เว้ย Yep, create an advantage. This time able to reset off เฮ้ the ย back of โห it. หน้าตายนะไอ้เฮียกระโดดแหลมไปขนาดนั้น Pressure followed up on that first blood from EG. Busio has to get something done here though. เฮ้ย Drifted into สไนป์ Busio wins it. ไม่ใช่แวนดอลนะ Space on โอ this เปอเรเตอร์ on their side really apart from ซิงมาก kind of cubby approach. Now with the plant going down, a little bit of safety in showers. The Seekers, they can't make the most of เรีย them. บร้อย Demon 1, start feeling that pressure going his way, but he Man, deals you with it so well. Oh, Durka! On the นี่ไง TP. เจอ On the TP. เจอบาดหลวงไปไอ้เหี้ย And now มาแล้วครับ 2v2, บาด Leo หลวง and Durka up against บาดหลวง Ethan มา and ปราบ Con. ปีศาจ They don't want to be saving these weapons anymore. They want to take the fight on อย่า this one. แผ่เมตตามาเลยชินพังพรท้องอ้าวตายแล้ว Ethan sends back Durka and now it's Leo. Oi! The swing! Run and gun อะไร from อ่ะ Ethan. ว้าว See this now. With light investment here from Fnatic. Obviously playing towards the final round. แรงมาก Showstopper. เหี้ย Three away for Durka. Orbital strike and a pit to work with. โอ้โหคมจังวะไอ้เหี้ยยิงไอ้ปีศาจอย่างคม Gorgeous from Durka. เขาเรียกว่า popping swing And EG stretching their legs a little bit now. ชอบใจ When you hit the running gun. ชอบใจ When it hits just right. Is this pace? 3-2 split towards นี่ไงล่ะ B side. อย่าเจอบาด Durka หล is วง going ไป to be following the line. He'll defend this if he has to ใจ himself. เย็นใจเย็นใจเย็น Already going to take away the first. That was Boostio trying to lean in. Flash Tài goes lắm in. á. Durka's ahead again. He holds the line so well. Any more? No. Liệu This time Fnatic he có gets dealt with cặp by á? Ethan. That's just the front line of this. Ui. Rotations are a mile away though. Alpha and Chronicle only just leaving that site. I think that's อุ้ย why อี EG ธาน second guess this. To เอา be ปะล่ะ honest. They're เหี้ย expecting a wave of เฮ้ยอีธาน pressure นั to กเลง come ดีว่ะ back their way. ให้พวกนี้มันพลิก Waiting แปลก out ๆเลย this smoke จังหวะ now. ผี Demon 1 เฮีย has to respect it. Tour de force in hand. โอ้แม่งเจอดับเบิลพีกนะ อย่าง Possibilities เงี้ย opened up for him. Well, no Chronicles position. อย่านะคิว คิวถือว่าบุมเตือนแล้วนะ Demon 1. That's a Nah. chance. Huge shot from him. 2v2 now. Tag towards Alpha, very light. But they work forward. 40 seconds down. Now they don't. Ui! Oh, Ethan! อะไรอ่ะ Here in Alpha, the one. โอ้โหแล้วพีกกันไปทำไมน่ะ What happened? EG figuring it all out. Heroics in the last round. From Heading off. Demon ไอ้เหี้ยพีก 1 ไป and ตายกัน Ethan. หมดเลยการพนัน Now, bonus round for EG. Three full rifles and กู the เค two ย bulldogs. ผ่านมาก่อน On the other side, decent buy. Now, no big ults work towards it. It was mostly Alpha having impact. Yes, Dirk is not a million miles off, but Yeah. still pretty far away. ไม่พอแล้วไม่ต้อง So nothing to tip them over the edge here. ไม่ต้องโอ Great แล้ว setup here actually from EG. You see Com actually boosted up outside showers. Spike not committed just yet, but fairly indicative ไม่ต้องโอแล้วครับไม่ต้องโอแล้วครับ of an A site hit Don't here worry. for Fnatic. ไม่ต้องโอแล้วไม่ต้องโอแล้ว One's looking to maybe เท่าไหร่แล้วบูมประมาณ100-200ครับแต่พอแล้ว and the CP away, but the flash catches here. Durka with the hard clearance. Chronicle follows through. Such heads-up work between Durka and Chronicle, still to 100-200 clear deep. ขอบคุณครับผม And this is all just
falling Oh, very nicely for Fnatic right now. EG going for a little bit of a quirky setup, found almost zero value. Will probably be in actually. 2 Bulldogs and a Marshall brought in. Look at the ทำไม funds ถึ here. งพอ Jorgamo down at ฮะ 150. Ethan, Bulldog in กู hand, จะรบ but กวน down พวกมึงทำไม at 50 credits as well. กูไปเอง Gonna try and ถ้ากูจะ protect ไป the อะ purchase here. Probably best Maybe, option. yeah, I was gonna say maybe a chance to get a Maybe judge in beat. the hands of Jorgamo. But that's a massive round win for Fnatic. ไปเอากูไปเอา Rifles แต่กู carry ไม่รบกวน shots. พวกมึงไง See, with the credits available there, actually puts them back into position to ไม่ต้อง protect โอ the น light shield purchase กูไปเอง following on from that as well. I just still can't believe how diligently they cleared that. Again, look, Yeah. they had the dog to go through, right? Gets dealt with by I mean, Demon One. Yeah, Demon One tries so hard วัน to นี้ดู bait ซี a รี little ส์ bit See of You presence in My to play 19 ไล Combi. ฟ์ Maybe มา if เห็น Con หน้า wasn't พระ fully เอก white แล้ว at นึก that ถึง point, พี่ he บูม could เลย have ค done ล้ายๆกัน something, but they were still checking. I mean, there's a มันเป็น total พูด lack เกิน of ไป pressure from เนาะ Short as well. มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก I was curious actually if he took the chip damage before, but it's actually on this swing here. นี่ขนาดยังไม่อาบน้ำนะ อันนี้ชุดเดิมนะครับ นี่ขนาดยังไม่อาบน้ำนะ Durka a little bit frustrated there, to be honest. Yeah, พูดเกินไปเนาะ  16-11, they're, you know, doing pretty well here. Something's got them a little tilted, it and looks that's the like. mini effect. Striving for perfection time and time Yeah. again. Now, what we have in this round is 2 rifles, the Bulldog. ไอ้เหี้ยก็มีแต่พวก and ขี้ bits ฉา and bobs. แล้ว Now, hey, Demon One has got that headhunter, so I guess that's a Guardian as well in hand. 5 to 10 though. โอ้โหนึกว่าจิ้งเหลนอู้หู Observers. แม่งบอกไอ้เลี้ยวมันด่ากูนึกว่าจิ้งเหลน Guys, Prius. ไอ้เลี้ยว Demon One though has really slipped. ไอ้ Both เหี้ย actually casted ไม่เห็นเหรอแชทอะ here and actually ไม่เห็นพี่ มันล่อกูบอกนึกว่าจิ้งเหล Now น he's trying to scurry away. There was so much Yeah. potential for that. บูลลี่เหรอ You almost want to see him just sit on that trip, to be honest Yeah. with you. Wait to catch somebody, because Alpha's going to retrieve the orb, and that gives them the neural theft and a safe body. เรียบร้อย อย่า เลย อย่าด่าอย่าบูลลี่ครับ ไม่เอา Time to scurry. ไม่คำแต่อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ย Invest that now. กูอยากก่อคดีขึ้นมาเลยเจ็ดแม่ เย็นพี่ At this point though, บอกมันเอา just หน้า gone มันมาดู straight คอม on เมน in. ต์ Oh, they were so ready for it. As soon as he got airborne, เฮ้ย brought back down to earth. Leo out. หลบได้ไงวะ Comfortably. The That blunt's may gonna not. come in. Well, back to Demon One there, really. Bit unfortunate. That could have been everything. It could. All that potential. อันนี้สร้างสรรค์ Like I นี่ส said, ร้าง he's สรรค์ given a ซี little เวอ bit ร์ of ชื่อ space ดัง to ขาย work, หิน most ประ of หลาด doesn't หลอกแชท catch โอน him on เงิน that market cross initially. อันนี้สร้างสรรค์ Also try and สร้าง take สรรค์ ขายหินประหลาด And there's just ไอ้นี่กูยังมีความเป็นคนอยู่ไหมวะเจ็ดแม่เมื่อกี้จิ้งเหลน ไอ้เหี้ยกลายเป็นจิ้งเหลนเกาะหินไปแล้ว I didn't even หัว that showstopper hits the box on short, but ขายหินประหลาดไอ้เหี้ย there's a world there where it does a ton of damage on short at that choke point. Still respected from Jorgamo, but another situation here. Ethan's holding on to a bulldog. Being left on these broken lines. Yeah, 500 credits apiece for Jorg and Com. Anyone will be in a position to purchase back here, or maybe even drop across. ไอ้ and เหี้ย get the ชอบใจกันใหญ่ progress towards ที the นี้ Tour ลุม de กู Forces เลย here. ไอ้เหี้ยแม่งลุมแต่คนหล่อไอ้เลี้ยว จริง Three away. เอ้ยเมฆ โอ้ย Eugene, yeah, I was going to say. เหี้ย timeout here. ใครใส่ก้อนใหญ่มาเนี่ย 5,000 You don't like seeing two back ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ โอนผิดโอนคืนมาหน่อยดิ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ Yeah, by the ได้ time เวลา you ละ get ได้เวลาละ it feels โอน like ผิด you're back พี่ at ได้ 10 เวลา 0. ละไอ้เหี้ย You know, so Well, 'cause on the other side of เดี๋ยวรอไอ้ things, เลี้ยวติดต่อ Fnatic พี่มี่ให้ เดี๋ยวจะบอกวันไหนไป basically have 2 rebuys in hand now. ได้ครับ So they're in a หาย position แล้วต้องไป to จริงวะ now play a บอก little มันมากรุงเทพ looser. ได้ไหมเลี้ยวกูให้ค่ารถ Maybe take some engagements, a few more risks here, because กูให้ทั้งไปและ so กลับ that เล ult ยเนี่ย cycle is going to start มันหลับ real exactly. nice. Yeah,ตื่นตอน I เย็น mean, 2 is away from the showstopper การ here. นอนของแรงค์ 3 off the orbital strike, and even here with EG. Assumption being they're going to be on lesser purchase. Opportunity to farm up นั่ง some เครื่องบิน orbs. ไปเหรอวะ 5,000 Fnatic choose to. เอ้าคนเขามีจิตศรัทธาไอ้เหี้ยมึงไม่เคยฟังอ่ะชิตังเมย์อ่ะฮะ Curious to see actually if there's a big switch up here from EG. Fnatic have been able to run the clock down a little bit on some of ต these อนนี้แบบ rounds. พิมมี่ถามเดียว See ครับเดียว really รู้ดี any proactivity from EG ถาม since พิ the มมี่ดิ pistol round, เรื่องจริง really. ถามเลยกลัว Maybe that คน Demon เขา One บูชา fast push หิน out ประ for หลาด Bulldog. โอเค
คนไทยมันชอบเฮียแบบเนี้ย That space though. เจอกูไม่ต้องเอาแป้งเปิ้งมาถูแน่แม่เย็ด Starfield will alert. ไม่มีให้นะเม็ดเลขอะเฮียมีแต่ Yes, เม็ด they have เอา that ไหม purchase in hand and one probably to follow. Yeah, the ult's starting to come through, but there is still a deficit on the board, but it can be closed up quick. 6 to 10, it's not a million miles away. And on the other side, the most deadly thing is in the hands of Boostio. Bulldog there as well for Ethan. I must wait a moment. Early clear towards Shower. That looks like the end goal for them. We'll notice Stinger as well on the other side of คอม things. จอ60 เฮิร์ตซ์มีผลต่อการเล่นไหมครับบูม We'll actually retrieve the orb. โคตร Two off the tour de force now. อันนี้ว่ะ Tom actually one กู away พูด from ดัก the ก่อนเลย strike as ผม well. 60 เฮิร์ตซ์แต่ก็อิมมอร์ทัลนะ แต่ก็เรเดียนนะ Slow things down ครับ towards a late round hit. Busio goingครับ to ผม steal it though. Are you Mane kidding me ครับ right now? He's spotted. He's still trying to take this fight here. He's got to get out of danger. They're trying to play in Demon 1 a little. มาแน่ครับผม Didn't get much of a But chance to really work ขอ off ดักก่อน that. เลยครับ And now they want to close the gap. ขอ Durka to ดัก the ก่อน hunt. เลยครับ It's much closer. Busio just playing on the other side of these walls. Susan drops. เดี๋ยวนี้ The ต่ำๆนะ great ต่ำเลยนะ reveal. ต้อง This misses 144 away. He นะ needs to get out to ไม่งั้น safety. He can't ยาก quite make it deep enough. อุ้ย Taking Kroikel with him. เฮีย Falls away again. Vacant Rain ต่อจาก way ซัม too ติงก็ viable. บูสติโอนี่แหละ Gets a full buy from Fnatic. And now the rest of EG are on the side, excluding Demon 1, who's holding that TP, just in case they decide to take it. เอ้ยเริ่มสั่นเริ่มสั่น Durka อุ้ยไม่เปลี่ยนจุดด้วย stays เปลี่ยนจุด somehow. ดิ โอเค มันฉลาดนี่ Just watching for that cross, double checking no one's in showers. Fnatic are actually trying to wait out the Empress here. So Busio gets a kill. Pin it down. Durka will trade it out finally. Showstopper, but he got the Wait. trade. Hold on. That's huge from Com. Yeah, this is still doable for EG, but Alpha and Leo, full rifles across them. On the other side, Headhunter for Demon 1 and the Bulldog for Ethan. Does have a heal. They're both บีบ playing หัวใจ towards ไม่มีอะไร elbow. เช็คยูฮอ They're looking นก to fight 14 วิ here. Demon 1 on the other side. He's gonna spot the barrel. He ปี knows ศาจ the player. โอ้โห Just a second away. Gets the rifle too. 10 bullets to play with an Alpha on the other side. He's just gonna stick this one out to perfection, surely. เอาดิ Alpha's gonna swing it. He Ow. does. Alpha makes no mistakes. And Fnatic close to dropping that one, but again gets 7 up on the board now. นึก 1. ว่าจะหนาเอาครึ่งอะไรอย่างเงี้ย A ton of damage. ที่ done. ไหนได้ค้างไอ้เหี้ย D1 almost just relying on the mind games here. นึกว่าหนานุ่ม Back in the spike โอ้ out. โห It's tough บาง for กรอบ Busio. ชัด With all that time that ไอ้เหี้ย passes, and he's ก็เขาเห็นอยู่ finally in a position to take engagement. Bro, what are you doing? ๆ กูว่าสงสัยมึงอ่ะ มันทำอะไรวะ D1 trying to snatch things from under คือแบบ Fnatic's nose. เพลนี้งงอยู่นะ Tour de force is out. On the other side, Leo 1 away. 2 off from Chronicle. And Bai staying pretty strong here. This is gonna be on Demon 1. Does he dare dip his toes ahead of this? You can see him considering it, but it's 4 players over there. Danger sign him out. He decides to back up. เฮ้ยไอ้ทำไมวาร์ปใกล้จังอ่ะ เย้ยเกือบแล้วมึง Weird TP set up for an เกือบ aggro. แล้วมึง เกือบแล้วมึง วางวาร์ปผิด D1 ไป actually เนี่ย playing ไอ้เหี้ย behind มัน it. ไป Lucky ติด not to get มัน punished ไป by ติด the อัน Trailblazer. ข้างหน้าปะจริงๆมันต้องอยู่ข้างหน้าแล้ววาร์ปกลับหลังไอ้เหี้ย You มัน can ก็ see ติด Fnatic still just holding patiently in this one. ดีนะไอ้เหี้ยเข้าออกไม่ได้ Waiting เข้า for that moment to strike, but they're evading his sight lines so diligently. He's not been given much of ถ้า a จอ chance โน้ here. ตบุ๊ก144กับจอ60 เฮิร์ตซ์ Molly committed here. พี่จะเลือกเล่นอะไรครับ Sounds like Com might pop the มีตัวเลือกที่ไม่เล่นไหม แต่ถ้าต้องเล่นขอ 60 แล้วกัน here. Slow field comes through, but actually nobody Pressure caught from inside Shower. that. Alpha. Boaster. It's Com waiting. โอ้โห Patience คม raise. Gets both. คมครับ He ค gets ม away จริง with his life. Jorgamo forced to fight forward. โอ้โห And และอัน catching พี a ดิ little ครับ off guard. เอ้า But his 11 นะ Chronicle left 11 alive นะ in a 1v3. 26 11 นะ HP. And not much more to be said about this round with 13 seconds. Spike left loose. EG suffering through this. Making it through another. That's going to be 11 now for them. Great commitment here from Demon 1. Like I said, nearly caught off guard by the Trailblazer. เอาเหรอ วาร์ปมันมีอันเดียวเหรอ I think initially here it's Demon 1 to try and find a pick and then Ui, commit the orb to chamber strike แบบใหม่ on เหร the อ slow field. หรืออะไรนี่ เอาพี่ไม่รู้เหรอ ไม่ Maybe รู้ one of the things that EG has cooked up with his composition. Left. อ๋อ มันอยู่ได้แค่ในนั้นเลยเหรอ ในแท่งเดียวเหรอ
commitment behind this combo is huge to find two here though. Snap onto Alpha. ถึงคิวกูละ Beautiful พิมมี่ follow-up. มึงรอดละมึงรอดแล้วพิม Seekers มี่ and an orbital strike กู available ละ here for ตอนนี้ Fnatic. ถึงคิวกูละ Those some key มา stakeholders. Man on the other side. ต้ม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  Big gun himself, Demon 1. There it is, delivers perfectly. Dirk is dead in this round. No chance to get back on his feet here. Watching this spot. Fnatic to continue in that path, or do they adjust? And you can already see a little bit of a dip back as well. Get that heal back up. Demon 1 now มา sitting ให้หมดมาให้หมด pretty. ฉันจะรับไว้เอง Be felt on the other side of the map here. Busio can't back away. โอ้ยแฟดสวยนี่ This one clear us. บาจัด So เอาไว้ดูคนเดียวครับห่วง So Leo, they got him pretty vintage, pulling over Ethan for a bit of help. อุ้ยขอบคุณครับซีลินว้าว Fnatic. Flash ball. I'll say passage. วักเศร้าหลินเลย Through. ว่าผมสับสไครต์ใหม่ด้วยครับสวัสดี We'll actually catch the stun onto Boaster. And now you need the support system, right? Because, yeah, Busio's got Boaster dead. Spams it out, dismiss away. Does he get away? No, he doesn't. Chronicle catches him in the heels. And they're looking to try and springboard off this lovely little flash to เอาคือ slow them down 12 here. ไอ้เหี้ย Look at Alpha. เอา Terrific 3-1 นะ push from the other side of the map. Ini. It's still not done yet. And Ethan, the time to check on this is gorgeous. รู้ So much information รู้ on แล้ว that. อุ้ยรู้หรือเปล่าตัวนี้ Spotted. No, he didn't. เนี่ยตัวเนี้ยOh, ไม่รู้ว่าเด็ He's so deep on this too. And the rest of them up close and personal comms got no idea the Chronicle's right next to him as well. Ow! Big denial. Takes out one. Does he get the follow-up? No. Alpha's taking door. Jogmo down. Come. เฮ้ยแล้วอัลฟาเจอร์อันติแล้วคนนี้เคลื่อนไม่รู้เหรอวะ And the เอาเหี้ย 1v1. เหลือ1-1เฉย Sky v Sky. Ethan up against Leo. And oh, it's gonna be Ethan. เสร็จไอ้ตา I thought it was Leo's every day of the week. เอาคนอี But โก้ Ethan holds strong, holds firm, and gets them to 12. คนนี้เข้าพลาด EG นะ on map point here What a sentence. to make the dream run I've got your trail. Perfect. a possibility once again. Against all odds here on Bind as well. Bind, like the cornerstone, the historical best map for the likes of Fnatic, right? People used to avoid this bit as long as they could against them. Well, I guess we weren't wrong with the whole gotta get a ส little แกน weird, ยังโหลดอ gotta ยู่ get a มัน little น่าจะ out ติ๊ก there, 2 gotta เลยไหม try and ติ๊ก play a แรกน่าจะ different ขึ้น game, ไปแล้วนะ play a traditional game against Fnatic. Đừng You nghèo. will lose. Mình Maybe nghĩ tông bring out a VAR Chamberครับ or a Reina and it looks VAR ต้อง fantastic. มาขอใช้ระบบยูฟ่า ติ๊กแล้วหนึ่ง Fundamentals just looking เนี่ยติ๊กละ1นะจริง amazing this map from EG. But it's not over yet. Nope. A reiteration, this is Fnatic. Until that final kill, that final second, whatever it may be, is in. You are not done yet, but Bustio getting a little ahead of himself there. Trying to layer a couple เดี๋ยว of ไม่เป็นไรเดี๋ยว VAR สัก 1 ที utility there. Set in motion, but Fnatic looking to change the pace here. Big info. โอ้ย Oh, they're stuck. They got to Ui, run anti for khuất cover. chèm. Alpha already took down Ethan. The site looking very vulnerable. Bustio trying to backfill that space. Jogmo spams away, catches Boaster. That was the spike Ui, going Buti- down. oh, Doesn't หี้ย drop แทง out มา of จั the งหวะ window, นี้ but close enough ยิง too. ไม่โดนเลย Chronicle going to catch Bustio, and the clear comes แทงกัน in. เละเลยเหี้ยแม่งแทงกันเละเทะ Fnatic เลย sweeping the สัตว์ site. And this should be EG full on saving. EG getting a little caught off guard here. And with this early aggression from Bustio and Ethan, immediately Fnatic flip the switch and try to punish. Teleport's ready. Operator will be carried across. That works. There'll be another lifeline actually for Fnatic. มัน in เซฟ terms of ไป the VAR finances. เลย มันติ๊กแล้ว 100% เลยโคตรมั่นใจเลย 5-round gap for Get away. มันนานมากเลย No, นะ he doesn't. Chronicle catches him in the heels. No Ow. ultimates available. แล้วทำไมได้ราวนี้มาเลยอะ Personal comms got no idea. Oh, The yeah, Chronicle's yeah. right next. Jorgamo and Bustio's progress, but one off the orbital strike for Com. Much information on that. ติ๊กแล้วน่ะ Did they Alpha see got Alpha? spotted. No, he didn't. Oh, Alpha! Ah, he's so deep on this too. The rest of them up close and Yeah, personal.ติ๊กแล้วเนี่ย No idea the Chronicle's right next to him as well. โอ้ No ติ๊ก worries. แล้วคนนี้เคลื่อนเดินไปเปิดมุม But เฉ it ย is a quick and a stark reminder. You're facing Fnatic now. Yeah, and the tough thing being EG haven't got any Madly. sort of stability. It's another situation where Jorgamo and Ethan are struggling financially. Haven't been able to มัน really มัน solidify ต้องคิดว่ามัน themselves. ถอยแหละในมุมคนที่ Guess เคลื่อน the น่ะ one bonuses they do. แต่ก็แสดงว่า have คิด the likes of โง่ๆ Demonไง that operate still. Sure. Keep an eye Oh. in hand. Absolutely. You get a little bit of a Big, benefit. big เอา swing. แล้ว Right, so it's like maybe with that, if ก็คือ you พลาดนั่นแหละ place, บัวลอย That's มา what แน่ Jorgamo มาดิเชี่ย So if they can get that online, กูอยู่ไทย maybe with a kill How with about a we short hang in? Fnatic drift back Oh, towards short. ใหม่อะใหม่เอา It's like initially they've got their sights set. Mày- นั่งดูแข่งอยู่เลย We'll be testing this operator once โอ้ย again. ยี่ช่องแชทด่าอย่างแรง Three.
draws the attention ดัก on ไว้ the ก่อน first อันนี้ season ดักหรือว่า across. มึงใส่ He กูเนี่ย knows ไอ้ that ที there's so many ดัก players ดัก here. ดักดักนะ Timing right, กา not ย this กล้า time. ใส่พี่ แต่ทำไม Forced to respect it, but doesn't particularly fall away. The combat operator himself, but he's lost his teammate. Com's gone down. Demon 1 checked on. So heads up. Durka reading him like a book. And now Ethan gets ahead on this. Does he dare commit? He has to now. Hand forced, and Durka delivers. This guy in finals is just a little different. Oh, and Jorgamo smacks his head on the way out. โดดสกายเลยจากกิโม่ไอ้เหี้ย Flawless round from Fnatic. โดดสกายเลย Flawless, but more Yeah. importantly, that's taken the operator away. It's taken the wind out of their sails, and that is everything that Fnatic would have wanted to do. Yeah, it's huge. EG will be forced now to make a decision of how they want to approach this B side hold. Yeah, blind. Because Fnatic doubled down previous round. Yes! They look to มันน่าจะ punish, ขับ they ไอ look เล to สตัวนั้น pinch แหละ that aggression through ดูดิ hookup. โมติดอยู่ This ที่ประ time ตูเมื่อ around, กี้ just throwing everything at that side. I think that's probably what's going to be discussed in this time out here. มี from ซีให้ก๊อป EG. ให้ละก๊อปให้ละ Because the financial woes continue. Jorgamo will be on a stinger here. คืออะไรอ่ะ The แล้วทำไมกูต้องเป็นตัวเนี้ย strike มันคือตัวอะไรวะ on the back of ไอ Com as ตัว well, ใน but สเลเยอร์ไง either that operator's เป็นผู้หญิง removed. อะมันเกี่ยวอะไรกูนี่ Takes away a big tool. Now, with เครื่อง 25 ซอสอาร์ต seconds อะนะ till it's done, how much เออ can ใช่ Porterไง relate to EG here? สอนอาร์ตเหี้ยเลย Because she's working OT on that. Now, Laying down the law. 100%. Now, Pop there's some big AB. odds to bring Oh, in, no. right? As you noted, there's some key elements that แล้วรู้กันได้ไงวะ well here. เออ Do they get a chance to use แม่ง this? ดูด้วยนะ Fnatic keep leaning back into these B pieces, so they stack it out. Is that when Fnatic switch things up? All of these กู questions. ยังมองเป็นการ์ตูนอยู่เลย This time out coming in now. เขาบอกเป็นการ์ตูนรู้ได้ไง Still วะ walk away with a whole lot of questions. 'Cause เพื่อน Fnatic บอก take back that momentum. เพื่อน Now บอก it's มา slightly แหมรีบเพื่อนเลยนะไอสัตว์ determining the outcome more. The pace Yeah. getting Yeah, more they're and the more ones. favorable. They're the ones to command the tempo now. Absolutely. คนแจกวาร์ปน่ะ In the driving seat here. 3 members of EG committed towards B. At least to ไอ start เลียว off, ทำเป็นไม่รู้นะ Alpha and นั่น Demon ไอเลียว 1 will find an engagement รู้ outside จักมึงอีก showers. ทีไง ทำเป็นไม่รู้นะ Although a deep contact camera Ui. from โอ้โหแล้ว Alpha. ไม่แฟดใกล้จังอะ I like this response from Fnatic. It feels like it's somewhat all-encompassing, right? Just making sure there's no like naughtiness happening. Okay, Jorgamo, send him running. โอ้โห Disconnect. How เสียหายหลายล้านนะอย่างเงี้ย Leo's down to เอ้า 23 12 HP. นะ มันไม่ตายได้ไงวะ And on the other side of things, Alpha found Demon 1. Gets a neural theft. Okay. He finds Com as เรียบ well. ร้อย Alpha's heating up. 21 kills are เฉา already in ละ this นี่ game งาน for นี้ him. เฉาละ That gap that EG formed feels smaller and smaller. Boostio eats the flash. ลบ 3.5 มาครับ Ethan's still มาไหน alive too, but EG are in มาไหน trouble, ก่อน Mike. They are starting to sweat in this. เอาอะไรไปมาวะลบ 3.5 So we're going to try and fight back on this. Well, มึงเพิ่งหัดเล่นเหรอ considering it at Good. least, but you have to respect this. A 2v4. Another situation where EG Bye, are bye, clinging bye. to เอ็ม two เอ็ม rifles. เมก คืออะไรวะ ตุงเนี่ย Won't หลาย be รอบ able แล้ว to find a full purchase behind อะไร us วะ either. เออเอา Calm down at 300. Demon ตั้ง 1 แต่ at ไอ้ 450. EG ควรชนะแล้ว โชว์โง่ทุกการกระทำเลยเหรอ มาแล้วอย่าให้เลียวลงไปเล่นดีกว่า อย่าให้เลียว เสี ล ยง งไป เลียว เล่น นะครับ ดีก ไม่ ว่า ใช่เสียงทีนะเมื่อกี้เลียวนะ He was good for that one. อย่าให้เลียวลงไปเล่นดีกว่า I mean, yeah, raise all things. Yeah. But also then to kind of add to that, the loss in shower as well. The success that ลบ Alpha there 3.5 คืออะไรพี่ อย่าไปรู้เลยครับน้อง ไอพวกเฮียเนี่ยเสียตังค์ extremities, รู้ไว้ right? แค่นี้แหละ Bigger ไอ picture, พวกผีมัน that's everything. มันไม่มีทางรวยหรอก มันคิดว่ามันจะแดก ความเป็นจริงแล้วเนี่ยแดกกันมาม่าไม่งั้น This is when you start getting Ooh. nervous. My camera is ไม่ได้ busy. บอก ไม่ ก็ ก็ ปา ปา แซ่บ ป๋องนะ Second late to the trade as well. Where is everyone hiding? ขอบคุณซับครับ But Fnatic มาลิน could truly crush EG's dreams in these next 2 rounds. I don't know if they make it through OT, Mike. We're not Once there again, yet. yeah, we go to that point again where we're talking about the resilience here. EG in uncharted territories in a grand final of an international event, Lauren. Very few people, very elusive title to even make it onto these sort of stages, and now forced to fight. Demon 1, Boostio, forced to face the music as Durka, again doing so much damage. Taking away Boostio instantly. มึงไม่ต้องไปช่วยมันหรอกไอ้ไซเลน Look at this setup. มึงไม่ต้องไปช่วยมันหรอก Every step of the ปล่อย way. มันเถอะ ปล่อยมันเถ Even อะ with their เชื่อกูดิ advantages, it doesn't matter. They're down to 2 players. EG are falling to pieces here.
เฮ้ยคม Can't Unpredictable. anything done here. Boombur one spot. โอ้โหได้ยินเสียง Noted on the cage. Đấy It's nè. just one Leo. Quick to trade. Now Ethan, who เยอะ like he's been alive for an eternity. มันไม่ตายว่ะมันตายยากว่ะ EG protecting the purchase for round 24. อย่าบอกนะ ราชาวาโลจะคัด Down to it โอเคเดินกลับดี again. กว่า I can't believe The third time we've seen a round Yeah, 24 Pusa, between these Puma. two teams. they're gonna at have Tokyo. nightmares. Yeah. Nightmares of this, Mike. This is gonna haunt them day and night. EG, you felt like they had so many chances, but we said it then and we'll say it again. It's Fnatic you're facing. It says number ตาม 2 มา next แพ้ to น้อย their เหร name อ underneath it is where they qualified. Certainly not ต้องดู by ราว any หน้า other มันมีตังค์หรือ metric. เปล่าเอ้ยมี First ป่ะ by all He know accounts. แต่มีนะ Winning that last event lock-in, tucked by their name. Big victory for them after that huge investment, bringing the best they could get. Best that was around. โอ้ยมิสเตอร์โนเนม16 เดือนครับผมขอบคุณมากครับการพนันเลิกได้เลิก We go to the next map. Let's find out. It's 11-12. We've got the operator back out for Demon 1. Ult there for Com, but not much else to really. I guess the Empress as well for Boostio. Man, But this is look, a man. very good buy here. เลิกง่ายเพราะคุณเลิกมาหลายครั้ง Everything แล้ว they want. ใช่ไหม Couple of ใช่ key ไหมต้องเล่น ults. อย่างนี้เหรอ They've got almost that full hand. And the key being actually. Ding dong ah, he- Mate, he- I'm down, the down, operator. down. Yeah, he's actually picking up the operator here. Showstopper in hand for him. เอ้าพี่บูมีคนหา Empress and an orbital strike Oh, for halo. EG. But it all comes down to อ๋อ this นี่ now. 5เหรอ Double triple operator. What the hell is Ooh. this? Wherever Demon 1's holding, he's got it Oh, up against up. him. เฮ้ยไอเรียวไหนบอกมัน Flashes จน there. อาวุธครบมือเลยสัตว์ใหญ่ด้วย Lurker creeping onto this deep angle. Trailblazer might just spot him yet, แตกไงพี่ but won't catch. No stun. น่าจะเป็นแบบแพ้ต่อเนื่องไหมเลยได้ แต เงิ ก นเยอะ แพ้ตอนเนี้ย Play into Demon 1's mind a little. We've seen one of them. น้องๆไม่ต้องตื่นเต้นครับ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยน Okay, there are rifles on the ground, so they've kind of มันไม่เห็น filtered ต้อง those through. So it's actually หวื just อหวาเลย Alpha วะ with เดี๋ยวกู his. หยิบ He's ออฟ sticking โชว์ on 5 this กระบอก one. ใน Demon เฮีย 1's got the angle here. สุดท้ายก็เปลี่ยนอยู่ดี He's trying to reposition now. I don't want to see him get แต่ caught. ถ้ามึงเอาเข้า3บอกกูค่อยซู This ฮก is มันหน่อย everything. It's a 3-2 split towards that A site, surely. And in ตาย matters ละ of อย่างนี้มี seconds, คนตาย matters ละ of moments. ระวางเป้ารอ What can they achieve? Ults. เฮ้ย Demon 1! โอ้ยปีศาจ Darker. มัน Away เหี้ยอะไร from วะ the น่ะ next pressure point, Oh, no. pouring in through shower. They've ไม่ already โดน made แม้ it แต่ out. ดาเม Leo จ taking a ยัดแม่ boatload of damage though ไม่ down มีแผลถ to ลอก just 14 HP and Demon 1 still breathing. Couldn't bring down the guillotine in time. And Alpha, he's answered back as well. Calm, โดนว่ะ run and hide for a second. ไอ้เหี้ยปี Ease ศาจ off เปิด the อย่าง pace. สวยเลยเฮีย And now, 4v3 retake. First fight could be Alpha. Does แล้ he วได้ get ลิงรอ forced อ off ย่าง the นี้ angle? Does he have ได้ a ลิง fair รอ shot แล้ว at ด้วย this one? มีแฟดไหม มีแฟดอีกไหม ไม่มี Oh, แล้ว มีแต่หน้าสด Oh, เฮ้ย shot! Boostio! How did you see Huh? that? With a post plant. Snake bites coming in. This is going to be timed to perfection. It's not going to be easy. GG. It looks like it's going to be Hey, OT. maybe A 1v3 for Com, and he's got no time to play with now. Face the music and face OT โอ้ for ฟนาติ Fnatic. กไอ้เหี้ย Taking มัน us จะเอา all แช the มป์ว่ะ way. มันขอปิด3 And that's เบ่ง gotta กล้าม be ซะ a หน่อย blow to the เบ่งกล้าม mental ซะหน่อย of EG. สวยโบ๊ท A handful of chances to close this one out. That's, Take us to Ascent, oh, man. but Fnatic strike back. This was such an insane round. What is that from Boostio? We thought it was pressured before. This is what it's all about. This truly could be Fnatic's moment now. Dragging it back. คนดูบอกไม่คุ้ม 5 ค่าตั๋ว rounds in a row. เหี้ยใครเชียร์เฟนาติกก็นั่นแหละ Again, EG with that คุ้ม glimmer ใคร of hope. เชียร์ EG ก็ตึมไป Torch gets snuffed out in front of their eyes. ส่วนใคร2ฝั่งก็ But it ain't done เย yet. อะอยากดูแมป5ถูกไหมล่ะ Information, both sides. Maybe that brawl on B long. มาแล้วบาทหลวง Comes through nice and early, but EG อุ๊ย respecting this smoke. เฮียโดดเช็ค โดดเช็ค A bit of information over the top, but ชิบหายแล้วโดนรวบ โอ้โห แผงโคตรดีเฮีย the pinch is beautiful. And they're แผง just โคตรดี falling apart. โอ้ยแล้วหนีแล้วรอด โอ้ Swing, อ้าว not bad though. แล้วลีโอออกมาตาย I'm just gonna get Leo there and put Booster a little alone. Sprays in, hopeful to maybe dissuade their สู้ดี approach กว่า towards B, but nothing's denying them now. Boosters forced all the way off Yeah. this. Snakebite doesn't land. เชี่ยแผงโคตรดีเลยเมื่อกี้
Neither. But Durka on the flank. They're Look at surrounded. him. กิน He's น้ำกรด coming all the way back past เกี่ยวห้อง Fountain. น้ How do you even consider this? แล้ว Com ดูดิ should be มา dead, หลังไง right? Does he even รู้ give ไหม it รู้ไหม a little bit of a glance? รู้ไม่รู้ Does he even รู้ look ไม่ the รู้ other way? No. รู้ The impending รู้เหี้ย doom, อะไร the นั่นน่ะ Reaper himself. รู้ Durka เนี่ยมัน getting ยิงเสร็จปั๊บ closer. เดินผ่านมามอง เอออ่ะ Besides Com, and now the reveal. Oh! ข้างหลังมี Say กำแพงเหรอ goodbye. It's down to Ethan and Boostio. Back to the wall. Durka's there. Ethan does the best he can. He's got to do so much. โอ้ยสามนัด Desperately. โอ้ Everything มัน he ก็ยากค has. รับสามนัด And it won't be enough. ข้างหลังมี Fnatic กำแพงเหรอ take วะ the ไอ้ lead in เหี้ย OT. ยังอยู่ไทยอยู่เลยตัด ก็มาตร In วจ a position to close out the 3-0 now. Dragging แม่ง this เบ่ง back รัวๆเลยวะ to its absolute limit. เอาแล้วแชมป์แค่เอื้อม Can EG แม่งเบ่ง cling กล้าม to รัวๆเลยวะ life here? No operator in play. Initially starting here with a heavy lean towards ไอ showers จี actually. ลบ 2.5 อยู่ไหนวะ Only Alpha on the other Yeah, side of Tam things. Hạ. Haven't seen Tam Alpha Hạ feel cái này much hoài. pressure in this very เฮ้ย EG ขอเข้าก่อน เข้าช่วงสุดท้ายเขาเรียกว่า You're the worst he is. last call You look around, right? Look around this arena. เอาล่ะ Catch it on the เลือก screen สุด so you ท้าย can see it. The crowd's already moving up. They ของ can EG smell the blood in the water, and it's all on Fnatic's side. It's กดดัน sparkling. สุดๆ เอาเฮ้ย It's แฟน a อีจี really เดินกลับบ้านแล้ว strange feeling to watch the whole crowd almost against you in that moment. เดินกลับบ้านแล้วครับ They ไม่ใช่ understand เขา that เดิน Fnatic มา will แบบ one away. รอแปะไม้ And แปะมือ EG have to learn this lesson today. เดินมารอแปะไม้ They แปะ can มื do อ one ค of the รับ hardest ones they'll ever have to learn. มายืนรอข้างๆตร They ง can ทาง send เดิน these people back to their seats. They can take us into Doesn't another mean round I'm of not OT, alone. another map. It's all in Alena. their hands. อันนั้นรณรงค์ไหม What the hell can Potter say in moments like this to try and keep them back on Nói chi? track? ไม่มึง ใน แบ ทวิต บเซน เห็นในทวิตเตอร์ เซน ไม่เห็นในทวิตเตอร์มันมีงานรณรงค์อะไรสักอย่าง Stoic เดิ here. นลง Yep. ลดฝุ่น PM Almost 2.5สักอย่าง looking as if she's responding to คือมันเกี่ยวข้อง something อะไรไหม being ที่มึ discussed งพูดมา internally. เอาไว้เถอะ Fnatic one round away fromอะไร making วะ history here in Tokyo. กูไม่เข้าใจจริงๆนะ And yet everyone on their feet now, Yeah, they can smell it. ready for this winning moment อย่าด่าค potentially รับ here in round ขอบคุณที่ 26 on แจ้งให้ทรา Bind. บ It's not done yet. EG can still turn this tale around. They can still take us to another map. But Dole. Fnatic, by all rights, have looked faultless. Durka is almost dropping a 30 here. Every single player มึงจะเอาด้วยอีกตัว stepping ไม่ up เลียว for อุ้ย Fnatic. เฮีย EG แม่ง อ๋อ แม่งเถื่อนว่ะแถวเนี้ย change the เฮีย tune. ดิแม่งโคตรเถื่อนเลยวะ First challenger, Durka and Demon One potentially. เรียบร้อย แล้วปีศาจเจอบาทหลวง Wants a bit of it. ยังไง Even one hanging around as well. I'm afraid. Yeah, doesn't want to ไม่ continue ผีกว่า not committed yet, so this is an early probe from Fnatic. A slow approach. ว่ามันต้องมีว่ะ มัน Find ต้องมี themselves นะเว้ย on championship point. ยังไงโบสสั่งอะไรหน่อยไหมเพื่อน Just setting the โบ๊ทจะไปไหน letting them sweat a little เอ้า more. จ่ายควันซีซัวนะ หมดแล้วนะ So tense. Fate depends on it. First is found, Alpha. เฮียฟาเจอร์คมอย่างกับเพื่อน Destroys Boostio. อ้าว Chocobo is คัมแบ็ก down to อิส three. เลียว Ethan, Demon One Oh. com. There's so ฝันร้าย many plans EG against you. Durka's trying to strike through the โอ้ย map. เหี้ยกำลังจะได้ยิงอยู่ละ Has to fall away for a second, but doubles down. EG And ครับ Fnatic now surely, 3-0 surely are just moments away. A 2v4. 2-4 ชนะก็ Difficult to say the William very Momo least. Times there. เช็คไหม Demon เช็คไหม One เช็คไหม finally making it to the site. วินนิ่ง But โมเมนต์ Alpha waiting on the corner. วินนิ่งโมเมนต์ Once it's done, เรียบร้อย Demon อัล One ฟาเจอ Last ร์ man จี standing. จี And Fnatic, surely now, this moment is theirs. 40 HP for Demon One. And they're just not letting him get that room. They're not entertaining the idea. Leo, the one to send him away again. แม่งเหนือจริง Fnatic's มันติด ต่อ dynasty สมัยติด ไอ้เชี่ยแม่งโคตรเหนือเลยว่ะ back to back international winners. ไอ้เหี้ยแล้วจบสวยดิ Of คัม their แบ็ก kind. คัมแบ็กอีกเดียวว่ะ Incredible, incredible run from แบบท้าย Fnatic. ตั้งแต่ What a moment. ท่าเต้นมันดิท่าเต้น History made here in Tokyo. เขาจะ Heartbreaking สัมภาษณ์ for ถึง EG. ทีป่ะวอเตอ After ร์ the